I cannot believe it. Ymlaen â chi te, sefed y bobl ffasiynol yn hedd y sioe. Sut deimlad yw i bai? Mae'n neis i gael ei cyfle i fod yn ennill eleni. Camp lawn yr Holsteins bore yma ar y maes godidog yma yn Llanelwedd sydd erbyn hyn dan ei sang a hitha'n ddiwrnod y pencampwyr. Croeso mawr yn ôl ato ni. Drychwch pobl sydd yma yn yr heilwen poeth yma. A chi'n meddwl un o brif bwyntiau y gymdeithas amaethyddol ydy dysgu i bobl am gefn gwlad Gymru. Mae'n ffenest siop ardderchog i'r diwydiant amaeth ac yn sicr mi fydd hi'n gwneud hynny y pnawn yma achos mi gawn ni ddarganfod cyn diwedd y pnawn. Pwy di cobyn gorau'r sioe? Y ddafad ora a mi fyddwn ni'n cael gwybod pwy di cneifiwr gorau'r sioe hefyd. Da ni'n dathlu'r gorau o gefn gwlad Cymru yma yn Llanelwedd ac mi ddaw hynny i binnicl y pnawn yma efo'r orymdaith fawr. Felly fyna lot fawr i ddigwydd, digon yn wir i'ch cadw chi, wel chi ar flaen eich sedd a ni'n ar flaenant traed. Cyn bo hir hanes prif bencampwriaeth y moch, pwy eitha hi eleni? Cylch y gwartheg wedi troi yn gau tynnu'r gelyn. A mae petha'n poethi tua'r shed gneifio. Erbyn hyn, mae cystadlu'r prif gylch wedi gorffan, ond peidiwch y phoeni, fe welwch chi enillwyr y dydd o'r prif gylch i gyd ar yn darllediad ni sydd yma yn fyw tan 5 o'r gloch ar S4C. A wedyn ar fin cychwyn, mae'r ffrwd o'r shed gneifio. Da chi'n barod, mi fyddwch chi'n chwysu hefyd, dwi'n siŵr, honno'n nghwmni Alun Elidir a Wil Hendra Seifion hefyd. Y shed gneifio felly ar fin cychwyn ar y ffrwd byw. Dwch chi weld beth i hanes y tîm i gyd. Maen nhw'n deitha i o edrych ar y ffenestr yma ydy mae Eiron ac Ifan yn rhy brysur i sgwrsio. Maen nhw yn ei chanol i. Ond mae Meinir chwarae teg ar gael am ryw sgwrs fach. Meinir, wyt ti'n iawn a be fydd yn mynd y dyfryd i pnawn yma? O, Nia, dwi'n joio mas draw ag ar y heilwen braf. Fel chi'n gallu gweld, mae'r cylch y defed nawr dan i sang. Ni newydd arganfod mae'r oen hwrdd smotio gor iseldiroedd sydd wedi ennill oen hwrdd gorau'r sioe. Ni'n symud ymlaen at yr oen fenw cyn gorffen gyda phrif seren y sioe, y brif bencampwriaeth. Mae yna hir ym aros wedi bod. Gwerth blynyddoedd o waith bridio a pharatoi i sicrhau pawb yn trio gweithio'n galed i ennill y teitl yna. Fe gan ni weld mewn chydig oriau pwy fydd yn curo fan hyn ynghylch y defed. Ie, mae curiad calon y sioe yma yn y cylchoedd cystadlu yn dydi, ond wrth gwrs mae yna gymaint o arddangosfeydd fan hyn, mae yna gymaint o atyniadau hefyd, digon i'n cadw ni gyd yn brysur. Crwydro fydda i, ond da ni nesaf yn mynd i gael un arall o enillwyr y dydd o'r prif gylch, felly at y ceffyla, Annie. Rydw i, David Oliver a Beth Simons yma yn y blwch sylwebu gyda seddi gorau yma yn y sioe yn gwylio'r dosbarth i'r Merlon Mynydd Cymreig, i'r meirch 4 i 7 mlwydd oed, a Sarah Heimer yn y pinc. Sarah o Llanidloes Beth sydd yn beirniadu'r adran yma. Ac yn edrych yn hollol gartrefol yn y cylch heddi. Wel, mae yna rhyw trafod efo'r stiwar. Mae yna rhyw benderfyniad. Ni'n credu bod nhw'n wedi newid rhywbeth o gwmpas fi'n credu. O. Wel, yr ail yn mynd lawr i'r bedwerydd safle. Felly, Bryniog Uchaf Hewcyn yn gyntaf ar hyn o bryd. Ia, Luna Dyfennu nawr te wedi dod lan i'r ail safle. A fi'n credu fel na mae'n mynd i fod. Felly llongyfarchiadau i Bryniog Uchaf Hewcyn. A'i holl gysylltiadau. Gethin Williams fyna yn derbyn y rhosglwm. Llongyfarchiadau mawr iawn i chi gyd. Do show your appreciation as they go past you in the grandstand. Dyma ni y rhosgamau'n cael ei cyflwyno. Yn gyntaf mae Bryniog Uchaf Hewcyn yn ail, Luna Dyfennu, yn drydydd y Rwcri Rosgo, yn bedwerydd Teifi Exman, ac yn bumed teulu Coblu gyda Tryfel Royal Realm. Wel, Sarah, wrth i bodd
gyda'r dosbarth yma, a dyma ni'r enillydd. Y march yn atac, Bryniog Uchaf Hewcyn. Enillydd y dosbarth i'r meirch ifanc yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Gethin Williams yn arddangos Bryniog Uchaf Hewcyn. Hanner ffordd yda ni yma yng nghanolfan Gneifio Meirion ar hyn o bryd yn cymal cynderfynol Pencampwr Cymru. Aled Wyn Jones ar 1, Dafydd Owen Roberts ar 2, Alun Lloyd Jones ar 3, Llyr Jones ar 4, Dylan Jones ar 5, a draw yn y pen draw ar 6, Ilan y Rhys Jones. Gornes y Jonesiaid ar 1, Roberts ydy hwn, felly Dafydd Owen Roberts ydy hwnnw. Esger Gawr, Rhydymain o dar 5 ar hyn o bryd. Dyma chi Dylan Jones yma nag un i lawr i'w beirniadu yn y gorlan gefn. Sylw i Aled Wyn Jones wedyn, ond dyma'r dyn yr moment ar hyn o bryd o ran cyflymdra. Llyr Jones, aelod o garfan Cymru ar hyn o bryd. Un o'r creuwyr cyflyma sy'n gennon ni yma yng Nghymru, yn sicr Tŷ Newydd Nebo. Wedi cael tymor ardderchog o ran creifio, wedi teithio draw i Ddelad Newydd sawl o gwaith ac yn treulio i fywyd yn cneifio bellach. Di rhoi fywyd i'r grefft. Dyma chi fwy arall cyflym di hwn. Ilan Rhys Jones, o'n i gwylio fo llynedd yn gneifio cyflym Tal y Bont yn mynd ar fuddugoliaeth y fanna. Gneifio oen mewn 16 eiliad. 4 munud, 24 eiliad ar y cloc, a 6 oen allan gan Ilan Rhys Jones ac Aled Wyn Jones y fan hyn, ac Alun Lloyd Jones yn mynd o ran hynny. Dyma ni wedyn, Aled Wyn ydi hwn, triniwr glân yn ogystal ac yn gneifio'r allan ac oen Dylan Jones yn fanna. Rawd y gornel rwan, mae Aled Wyn Jones yn mynd. Ond sbiwch mae Llyr Jones i mewn am yr nesa. Mae yna 7 oen allan eisoes gan Llyr Jones o fewn llai na 5 munud. Felly mae'r bechgyn yma, fel sy'n chi'n disgwyl, isio bod yn bencampwyr Cymru, isio ennill y lle yna yng Ngharfan Cymru, i herio Ddelad Newydd, diwedd Prynhawn ddydd Mercher yma yn y sioe mawr, ac wedyn teithio'r byd yn cynrychioli i gwlad ac yn falch iawn o wneud hynny. Ilan Rhys Jones oedd hwnna ar 5, Dylan Jones wedyn yn gleifio'r cyflym ac yn cael digon o hwyl arni. Ac sbiwch pa mor lan ydy'r oen yna mewn fanna. Dyna fo, siot llydan o'n o fo rwan, ac Ilan Rhys Jones wedi ochr ond ar 4 fan hyn. Llyr Jones ydy'r cynta. Dwi'n siŵr braidd i roed y ddamad na lawr ac yn mynd i mewn am yr un diwetha. A dyna chi yn fanne. Chi, fel oedden ni wedi daro gan Aled Wyn Jones wedyn hefyd yn gyflym iawn. Ond Llyr Jones ydy'r bachgen sy'n mynd i ennill hwn o ran amser, ac ei ddweud hynny yn barod. Ar 6 wedyn Ilan Rhys yn fan hyn yn gneifio'r taclus dros ben o fyny yn y gogledd o'i rain ac yn partner da iawn yn y gorlan i sawl cneifio'r arall ac yn annog bobl ifanc i ymuno ac i feithrin y grefft yma. Da ni angen y cneifwyr yma, da ni angen yn arwyr yma, ac yn sicr arwyr ydy'r rhain sydd ar y llwyfan yma i'r gynulleidfa. Dyma fo i chi, Llyr Jones, yn chydig bach ar ôl gen o fo, 1, 2, 3, y lawr â hi, Llyr Jones! Dyna chi fo i. Dyna chi gneifio ar ddechod. Wedi cyrraedd y Cylch Moch a mae yna dorf deilwng iawn wedi ymgynnull yma ar gyfer pinnacle y cystadlu yn yr adran foch yma drwy gydol y wythnos, y prif bencampwriaethau. A dwi'n gael cwmni teilwng iawn, mi Betsan Williams, ti'n o lew? Odw, good, diolch yn fawr. Iawn, ti'n gyffroes am y cystadlu yma heddiw? Odw, ydy iawn, war y teg, mae'r moch wedi troi mas, mae jobyn a hanner. Ti'n mynd am meicrofon o'n ti wedi cyffroi gymaint, mae meicrofon wedi disgyn lawr gen ti. Sorry, ydy, mae'r moch war y teg, maen nhw wedi troi mas yn dda iawn. Ydy, wir, y pencampwriaeth y pared i hwn, a gwobr goffa Phil Fowley wrth gwrs, a mae'n dipyn o anrhydedd cael bod yn y cylch yma efo'r pare gorau yn yr holl adrannau yn ystod y wythnos, ynddi? Ydy, chi'n iawn, mae yn anrhydedd, a mae cymysgedd yn ei fan hyn o bridau traddodiadol a modern, so mae jobyn weddol twff gyda'r beirniad i wneud heddi. Y beirniad wrth gwrs Stewart Richardson, bellach yn byw yn Bwlch yn Gwynedd. Sir Fôn, os dwi'n iawn, ond o'n Fanceinion yn wreiddiol. A mae yna rai yn dweud mae dyn y moch traddodiadol ydi o. Ie, odi. Mae'n un sy'n ffafrio'r moch traddodiadol, ond mae jobyn weddol twff fel o'n i'n sôn gyda fe
gyda'r dosbarth yma. Mi gathon ni, cyn i ni ddod ar yr awyr fan hyn, oedden ni'n gwybod bod wedi dod ar y traddodiadol i gyd fewn. Mae'n ambell i fryd wedi cael ei tynnu allan o'r gystadleuaeth. Ddim cweit yn y running mewn ffordd, ynddo. Felly, da ni lawr rwan. Pa fridiau sgynny ni ar ôl rwan? Mae gennym ni'r... Mae'r Berkshire gyda ni fan hyn o'n blaen ni, so'r rai di fan hyn ar sanau gwyn. Mae'r moch Cymraeg yn gadael y cilch, felly mae nhw allan ohoni. Mae nhw allan ohoni. Bach o sioc, a dydi gwir. Sioc mawr fan'na, really. A mae'r large whites yn mynd mas nawr o'r cilch, so mae gyda ni'r saddlebacks dal ar ôl. Mae gyda ni'r Landres yn y gornel bella. Dal mewn, a'r middle whites hefyd dal mewn yn y dosbarth. Mae'n argoeli i fynd yr un ffordd ac oedden ni'n meddwl. Dyn sy'n cadw moch traddodiadol. Ie, mae'r middle whites yn mynd am mas nawr dwi'n credu ni. Mae'n anodd iawn cymharu. Mae bob un moch a'i rinweddau yn dydy. A'r peth, y rinweddau gwahanol sydd yn neud e'n anodd. Chi'n edrych ar y tair fryd sydd gyda ni ar ôl. Maen nhw'n hollol wahanol. Be sy'n gadael y gornel fyna wan? Dwi'n trio gweld... Dwi'n credu'r middle whites. Middle whites di mynd. Mynd mas. So mae'r Landres, Berkshires a'r cyfrwyog. Y saddlebacks, Ie. Ac wrth gwrs, dwi'n sôn am wahanol rinweddau bridiau, ond par maen nhw'n edrych am ynddo? Na'r peth. Mae eisiau bod y ddau yn weddol debyg iawn. Wrth gwrs, mae eisiau chwilio am yr underline, a'r top line, a'r balance. Mae'r... O'n i'n dweud yn gynharach, mae'r rhywun yn dal i... Achos bod nhw'n fwy, mae'r cyfrwyog Prydeinig yn y canol fan hyn, mae nhw'n edrych yn osgeiddig ac yn werth i gweld. Odi. Mae lawr un modern a un traddodiadol fan. Odi. Mae rai gweud, mae nhw'n bare ffantastig. Mae wedi tynnu het. Falle mae sychu chwys mae o. Mae'n job boeth i edrych yn anferniadu. Landres eiddo Grace Bretherton. A mae gennym ni'r cyfrwyog sy'n eiddo Emily Paddock. Emily Paddock yn enw cyfarwydd iawn yn y cilch yma. Ble mae e'n mynd? A'r pencampwriaeth, y Landres sydd yn mynd â hi. Fantastic. Chwarae teg. Eiddo Grace Bretherton. Anisgwyl falle, Bethan? Oedd. I feddwl bod e'n person traddodiadol, ond rai gweud mae'r Landres, mae'r par ffantastig fyna. Fi oedd am yn hir iawn ar ôl i'r modern dod fewn, a'r Landres yn amlwg wedi tynnu sylw fo, a nhw sydd mynd â hi ac yn cipio gwobr goffa Phil Fowley 2026. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw.
Yn rhan ogleddol y brif gylch yn adran y cobiau Cymreig, mae'r dosbarth i'r ebolesu. Epil y cesig sydd wedi entro yn y sioe ac yr het wedi dios Simon Bigley sydd yn beirniadu ac mae'n debyg te Riverbank Enchantress sydd yn mynd ar wobr gyntaf yn bychnogaeth Martin Grist. Fi David Oliver a Beth Simon sydd yn gwylio'r cyfan o'r blwch sylwebu ac wrth y march Powys Valley Maxen ac allan y Riverbank Lady Penelope. Ac yn teip neis o eboles, Beth. Ydy. Mae iddi. A wedi pharatoi yn dda fi'n credu ar gyfer heddi. Be ti'n meddwl? Yn edrych yn yfryd. Edrych yn neis iawn. Digon o asgwrn. Ac wrth gwrs, y dyn ifanc sydd yn arddangos. A T. Freeman. Ac Martin Grist sydd ar y gaseg. Wrth gwrs, mae wastad yn braf cael gweld yn dydi Beth. Dyn ni'n gweld y cesig hyfryd yma'n cael ei arddangos. A neis cael gweld bod nhw'n cynhyrchu stoc o ansawdd dda hefyd. Y cenhedlaeth nesaf mewn ffordd. Ydy, mae hi. A mae'n braf gweld bod yna gesig sioe sydd yn magu pethau ar gyfer y sioe. Achos dyw hwnna ddim o reidrwydd yn wir yw e. Yn bendant. Dyna ni'r prif gylch yma ar faes y sioe yn Llanelwedd ac bore prysur yn barod y gystadlu gyda'r Brydiau Cymreig wrth gwrs dydd Mercher yn diwrnod y cobiau, ond yr adrampa, y Merl Cymreig teip cob sydd dan ein sylw ni o'r blwch sylwebu ac mae fi'n David Oliver a Beth Simons yn gwylio'r cyfan. Dyma ni pencampwriaeth y stoc ifenc yn yr adran ba. Maggie Edwards, y beirniad yn fannu ar het gwyrdd. Yn cael golwg dros i enillwyr yn yr adran yma. Ac mae yna penderfyniad Beth, mae'r stiward yn camu a pwy sy'n mynd â hi. Yr eboles tair mlwydd oed. Heniarth in the mood. Yw pencampraig y stoc ifanc. A'r Gil Wobr yn mynd i'r eboles blwydd, dwi'n meddwl, yr eboles broc gyda Tracy Landon. Links Brif Antonia fyna. Wrth gwrs, Heniarth in the mood o berchnogaeth Wendy Trimble yr holl ffordd o Awstralia. Felly fi'n siŵr fydd Wendy wrth i bodd yn gweld bod hi wedi ennill fan hyn gan Tŵr y Feil Houston sydd wedi bridio gan Wendy a bellach ymrydfa Heniarth allan o Heniarth Toodaloo. Llon gyfechiadau mawr i Wendy Trimble o Awstralia sydd wedi cipio'r bencampwriaeth i'r stoc ifenc yn adran y Merlon Cymreig a Drymba gyda'r eboles Heniarth in the mood. Wel, Kevin Morgan, ti newydd bod yn y clas ac wedi ennill a ti wedi bod yn y prif bencampwriaeth yr adran ifanc ar gyfer y Merlod Cymreig a wedi dod mas yn fuddigol. Ie, a Reddy Richard siarad nawr, achos fi wedi benni. Ys dim geiriad ati os e. Well, Richard, this pony has been phenomenal, hasn't it? And I know that Wendy from Australia is in the grandstand and she must be beside herself. Yeah, it's just tremendous. And, you know, Kevin's got a bit far fitter legs than I've got. And she went beautifully today. She won here as a yearling. Didn't show her last year. She looked like half a giraffe last year, didn't she? And then this year she's really come for this show. So really pleased. And that's part of it as well, isn't it? It's being patient, because you could have brought her last year, but it wouldn't have done her justice, and you've given her that time, and she's come back and paid in dividends. Absolutely. And her full sister was champion here a couple of years ago, Moona Mia, and she was the same. She wasn't shown because of COVID, but so she wasn't shown until she was 3, and she benefited. So, yeah, a lot of it is patience. Now, we're hoping that this mare, or you told me earlier this mare is going to be going out, or this filly is going to be going out to Australia to join Wendy. What's the plans for her then? Well, she'll be covered in the UK now in October because they foal upside down, so that'll be on Australian foaling time. So she'll have a foal for a couple of years, and I think they're talking about riding her out there. So I think Wendy's producer Luke, who's here today, he wants to have her in the saddle, but we shall see. Plenty more to come. Yeah. She's going to have a busy life, I think. Wel, llongyfarchiadau mawr iawn I chi a mwynhewch y diwrnod.
You're very welcome. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch. Well done. Thank you, guys. Canolfan gneifio Meirion ydy'r lleoliad. Pwnc wrth gwrs ydy glân. Sut i ganiafu hwnnw ydy cneifio. Ac ar un ar y stondin o'n blaenau ni ar hyn o bryd mae Jamie Farmer, Luke Price ar 2, Will Rees ar 3, Bedwyr Griffith ar 4, Jack Samuel ar 5 ac Alun Evans yn y pen draw na ar 6. Mae yna 7 o 1 yn y gorlan. 5 allan ar draws y llwyfan yma ar hyn o bryd. Da ni'n cael golwg ar Bedwyr Griffith yn sydyn y fanna ac wrth i ochr o Will Rees ac o'n i'n siarad efo Llyr Griffith ein gweinidog ni dros amaeth. Fydda i'n dweud i deitlo i gyd, ond mae rhywbeth i wneud efo gwydnwch gwledig ac os ydych chi eisiau gweld gwydnwch gwledig ar ei ora, ble gwell i ddod nag yma i'r ganolfan gneifio, achos fan hyn mae rhai o'r cneifwyr gorau welwch chi yn y byd yn herio i gilydd ar gyfer y pencampwriaethau. Mae'r pencampwriaeth hun o flaenau ni rwan a Jamie Farmer ar stondin 1 i mewn ar gyfer ei oen nesaf. Pen draw mae Alun Hedd wedyn, Alun Rhos. Mae dad o Hedd Evans wedi bod yn cystadlu yn yr her yma hefyd ac Alun wedi dod trwodd i'r cymal cyn derfynol fel hyn yn anffodus. Hedd ddim wedi cyrraedd hynny, ond mi fydd Hedd yn cneifio dydd iau gyda'r to hun, dwi'n siŵr. Ond wedi dysgu Alun i fab sydd i gneifio yn arbennig o dda. 5 wedyn ydy Jack Samuel yn chydig o stodiau ar ôl genddo fo cyn anfon y ddafad yna lawr i'w gael ei berniadu yn y gorlan y gefen. A mi fydd na wofr o ran y cneifwyr sydd yn creu'r gorlan daclusa yn ogystal a pwy sydd fuddigol yma heddiw. 4 yn fan hyn ydy Bedwyr Griffith. Na fo mewn a fo rwan ar gyfer oen y Rhys. 7 fo sydd ar y blaen felly ar hyn o bryd, lle mae pawb arall ar ni. Wel, chydig i ddewis rhwngthyn nhw. Jamie Farmer eisoes allan efo'r oen prif 7, ie. Ac wedyn, pwy di hwn wan? Alun Hedd cael chydig o draffaeth efo'r gic yn fanna, ond yn adfer y sefyllfa yn daclus iawn dan y gesel wedyn. Mae Luke Price ond ar 5 a Jack Samuel oedd y bachgen yn fanna. Dyma ni wan, chydig bach o drawiadau ar ôl. Na, dydy'r oen yna ddim yn hapus Luke Price. Rhaid trio eto a symud yr oen fel bod ni'n setlo cyn bwrw mlaen, achos da ni'n sôn am declynau sy'n mor finiog y fan hyn, dach isio cadw'r oen dan reolaeth ac yn llonydd. Ac wrth gwrs y coesau a'r llaw chwythna sydd yn gwneud hynny tra fod y llaw ddeu yn dal yr handpys ar 4. Na ni Bedwyr Griffith i mewn i'r eto ar gyfer oen y rhif 8. Drychwch ar y cyflymder sydd genno fo. 7 munud 30 ar y cloc ar hyn o bryd ydy mae'r gwres yn cynyddu, mae'r chwys yn cynyddu, mae'r safon yn cynyddu, mae'r her yn cynyddu yma yn y sioe fawr. Na ni allan a Will Rees o fanna gyda'i 8fed oen felly. Maen nhw allan ar hyd yr hes yn ar y 10 wan. Jamie Farmer, Will Rees a Bedwyr Griffith ydy'r cyflyma ar hyn o bryd. A Bedwyr Griffith eisoes ar y stodiau hirion ar ei 8fed oen. Mae ni felly lawr a fo ar yr ochr dalu na, ond golwg sydyn ar gwddw fan hyn gan Jamie Farmer, gwarchod y glust y fanna, ond sbiwch ar y bachgen yma, Bedwyr Griffith. Mae mor hamddenol i arddull yn dydi ac yn chwilio am y botwm coch na Bedwyr Griffith felly mynd â hi o ran cyflymdra. Fydd na feriadau yn y gorlan gefn cyn cael y canlyniad terfynol wrth gwrs. I ni parhau i edrych ar y cystadlu yma a mae'r tensiwn a'r gwres yn cynyddu. I ni nôl yng nghwmni Simon Bigley. Simon yn beirniadu yr adran dy yr wythnos hon. A dyma ni tlws y parc a'r hosglwm arbennig ar gyfer yr ebol neu'r ebolesu gore. A Simon Bigley yn dal i bwyso mesur fi'n credu. Beth, Simon Evans yn gwmni fi hefyd wrth i ni edrych ar ôl. Fi'n credu taw Welina yr brenin sydd i chael ei. Mae fe'n frenin heddi yn y cylch. A ran Matthew Dixon fyna. Welina yr brenin gan Criglwyd Boas allan o Brynfa Princess Royal. A credu mae gyda ni Riverbank Enchantress yn gael y gil wobr fyna heddi.
lle mae Welina yr Brenin wedi cipio tlws y parc a'r hosglwm arbennig. Felly'r ebol sy'n ei chael ei heddi ar ebolau sy'n gael y gil wabr. Matthew Dixon wrth ei fodd fyna. Derbyn. Odi, mae'n dangos i lywynydd. Odi. Wel, dyma ni olygfa godidog. Yn sicr yn werth yr aros. Ac heb os yn plesio y gynulleidfa fan hyn. Welina yr Brenin. Llongyfarchiadau mawr iawn ar ebol yn mynd â hi ar wobr fawr heddi. A phawb ar ben i digon. Wel, da ni yn y Cylch Moch, a mae yna gynnwrf a tensiwn yma. Da ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth, y moch unigol, holl fridiau y gystadlu trwy gydol y wythnos. A mae lawr i 8 neu 9 o foch yn y Cylch. Betsan Williams o Sir Benfro yn cadw cwmni fi. Ti wedi bod yn edrych yn fanwl ar rhain.
Be wyt ti'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd wan yn yr chwarter awr nesaf? Mae'n ei llai gobeithio. Wel, mae rai gweud mae amrywiaeth o foch. Fel chi'n gallu gweld, mae rai o'r brydiau traddodiadol a mae rai o'r brydiau modern da ni mewn fan hyn. A bob siap, bob maint a lliw hefyd. So mae swydd weddol caled gyda'r beirniad. Mae'n ffafrio'r brydiau traddodiadol, ond... Wel, Stewart Richardson o Ynys Môn, ond oeddwn i wedi meddwl fel ni oedd hi'n mynd i fynd efo'r pare, ond y Landres oedd hi'n fanno. Yn syndod fyna bod e wedi dewis y brydiau modern, felly sa'n siŵr ble mae'n mynd, ond mae jobyn weddol caled gyda fe heddi. Mae'n ail gyfle, mae'n ambell i fochyn, oedden nhw ddim fewn yn y cylch yn y pare, y rai y mercwni cwni, y mochyn bech cute na. Ydy. Na i'm dweud be o ti'n galw nhw cynt. A mae'r Gloucester All Spot i do fewn a mae'r Dwroc wedi ymuno yn y gystadleuaeth. Bach fwy o ben tos gyda fe yn y dosbarth yma. Mae'n chwilio, gan bod y rinweddau'r brydiau'n wahanol, y peth oedd e'n gweud bod e'n chwilio amdano yw bod y trad yn iawn, bod y top line a'r underline, a bod yna balans gyda'r mochyn, a bod y just yn sefyll mas, bod rhaid cael y wow factor yna. Dyna'r rinweddau bydde fe'n chwilio amdano yn y dosbarth yma. A mae'n ffenau siop i unrhyw un sydd awydd dechrau bridio moch, achos mae gen ti gymaint o amrywiaeth, mae'n o bob lliw a llun yn dydyn nhw. Chi'n iawn, a beth bynnag sy'n dal y llygad, dwi'n ffafriol tuag at y bryd Cymreig, ond pawb a'i beth. Mae'r Cymraeg yn boblogaidd, mae o'n ticio bob bocs mewn ffordd, mae o'n bochyn aml gyfrwng. Ydy, chi'n iawn, mae'n aml bwrpas iddo. Aml bwrpas di'r gair, sori, gwed byth. Lwcus bod ti yma. Dwi'n gwybod, ar y funud mae o'n dal i fynd trwyddyn nhw'n unigol. Yn wahanol iawn, mae'n anodd darogan beth mae'n mynd i wneud, achos efo'r defed a'r gwartheg, maen nhw'n rhoi nhw allan yn yr res a maen nhw'n symud nhw rownd, ond fan hyn mae'n bach o free for all yma. Ydy, a fyd, mae'r moch yn bob cornel hefyd, mae'n anodd ddim yn gallu cael nhw da'i gilydd fel mae'r gwartheg a'r defed yn gweithio, felly... Os oes gen ti fatha 2 neu 3 ffefryn, mae'n neis cael nhw ochr i gilydd i gael gwahaniaethu. Ydy. Ond cymryd sylw o'r... Be di'r mochyn pellach o dwi'n cymysgu rhwng y large white a'r Landres, braidd? Yr large white. Na ti, y mochyn mawr gwyn. Mae o'n dilyn. Ond trio dipyn amser efo hon. Ydy. Na, mae yn jobyn. Mae yna hychod, mae yna sbinychod a mae yna feiddiad yma. Sy'n neud o'n anoddach byth. Ydy, eto cymysgedd arall i adwy'r mix iddo. Achos o'n i'n siarad efo Hugh yn gwestain i ddechrau'r wythnos, oedd o'n edrych am hwch a rinweddau benywedd iawn. Mae'n swnio'n amlwg, ond mae yna... Ti'n gallu gweld ambell un, ti ddim yn siŵr, ond mae'r hwch berffaith yn ei ôl o, mae'n amlwg, mae hwch gen i gwyneb a pob beth. Ydy. A chi moyn y corff, fel chi'n gweld y Gloucester All Spot fyna, mae dyfnder yn y corff, yr hyd hefyd, yn enwedig gyda banwes neu hwch ar gyfer magu, chi moyn bod y lle yna yn y corff. Mae yna olwg bod hwnna'n barod i roi tored yn iawn o foch. Ydy, chi'n iawn. A'r underline wrth gwrs, mae rhaid bod hwnna'n gywir, bod e'n hafal. 40 o dethu. Chi'n iawn. Bob ochr. A'r un peth gyda'r beiddi hefyd, chi moyn yr unwedd na gyda'r beiddi, achos maen nhw yn bwrw lawr gyda'r moch bach wedyn, so chi moyn... Mae'r unweddau'n weddol tebyg o ran yr hwchod y banwesu a'r beiddi wedyn. Ie. Ti'n gwybod be? Allen ni fod yma am spel. Gallen. Nown ni farnu'n answyddogol yn dawel fan hyn, a ddwn ni'n ôl mewn chydig o funudau i weld os dyn ni'n cytuno efo Stewart Richardson yn y beirniad. Diolch, Bethan. Diolch. Mae yna sylwebau Saesneg ar gael. English commentary is available on this programme and on our main ring webcast. Depending on your device, either press the red button or use the audio selection option. Any problems, contact the SLC Viewers Hotline. Dwi David Oliver a Beth Simons yma yn y blwch sylwebu yn awyddus i cael gweld canlyniad y bencampwriaeth yma yn adran y cobiau Cymreig. A dyma ni y bencampwriaeth benywaidd i'r eboles nergaseg gorau yn y sioe a'r beirniad Simon Bigley sy'n pwyntio bus.
Ond ble? Be mae wedi benderfynu? Be sy'n digwydd? Mae o'n gofyn idd bob un o'n nhw gwynebu rhyw ffordd. Be sy'n mynd i digwydd? Fi'n credu bod eisiau gweld nhw mewn proffil mewn ffordd mwyn gwahaniaethu rhyngthyn nhw yw e? Na, mae wedi tynnu'r rhai ymlaen. Ceri bod dan ni shortlist, David. Right. Pwy sy'n ar y rhestr fer? Wel, mae Glyn Coch Capira, Menai Iris Rose. Dano i Jolene fan hyn, fi'n caru? A Glyn Coch Forge, na. Na, fi'n credu yr Aberlogyn Riba. Lle, na hi, Glyn Coch Copeira. Fi'n credu bod wedi gwneud penderfyniad. Pwy sydd yn mynd â hi? Aled yn sbïa yn rhoi bach o cliw i ni falle. Pwy ti'n rhoi darian arno? Fi'n credu Glyn Coch Copeira. Adrian Bowen sydd yn mynd â hi. A ydych chi'n gweld yma ni, mae Adrian wedi cael bach o dolir. Odi. Cael ryw anaf ar ei law. Di torri hi gyda cyllell. Yn torri fresych ar gyfer y defyd oedd yn cael ei ddangos yn y sioe ac wedi cael triniaeth. Di torri'r tendons yn ei law o. Ddim yn canolbwyntio. A'r Gil Wobber yn mynd i'r eboles 2 flwydd oed Aberlogyn Riba. Lle llongyfarchiadau iddyn nhw hefyd, i Byron Preston sydd wedi ei bridio, ac i Declan Davies sydd yn ei dangos. Campwraig a cesig ar ebolesu yn adran y cofiau Cymreig. Adrian Bowen yn dangos Glyn Coch Capira. Well, Jan Pearce of the Glyn Coch stud, how do you think your boy's done? I think he's done very well, actually, in the circumstances, particularly this time last week it was, will we go or will we get there or not? I think it was worth coming, to be honest. You've just gone female champion in the Welsh Section Ds at the Royal Welsh Show. It's absolutely brilliant. It reminds me of Hyfryd in the Section A's. Fabulous day. Homebred on homebred. Yes, everything homebred. Everything homebred. But Adrian, let's be honest, the biggest thing here is the lucky sock. What are you going to bring next year? I'll have to keep the sock going, whether I put it on my hand or on my feet, I don't know yet, but the sock will have to make an appearance. And we'll really have to hope the doctors aren't watching. Who were working on you in surgery last week. Yeah, check-up on Friday is going to be a bit of a challenge if they are. So. They'll be like, how's the hand? Yeah, it's great. Abby, your wife, you've been competing this morning. How does this feel? You were screaming behind me. It's just a culmination of all the emotions of the last week and all the hard work that we put in over, those cold, dark winter mornings. This is why we do it. All worth it. Guys, I know you all personally. This is a great achievement. Good luck for the rest of the week. And Alan's always in the background supporting us, I have to say. He's behind us right now. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Mr. Brian Foster.
Tro'r merched yw i nawr i syrenu ynghylch y defed gyda phencampwriaeth oen fenw rhyngfryd. Y syffog sydd wedi llwyddo mwyaf allan o'r holl rydiau dros y blynyddoedd diwethaf gan ennill 3 allan o'r 8 mlynedd mae'r gystadleuaeth hon wedi bodoli. Becca, Glyn Jones, nawr te. Y merched. Ie, mae'r merched dipyn mwy swnllyd na'r gyrfa. Paid â gweud Mae'n gweud am merched sy'n gallu siarad, ond i fi'n gwybod, mae'r gŵr, mae fe'n ofnadw, felly fi'n gweud o'r dynon sy'n beth. Wel, eto mae gymaint o wahanol fridiau i'r beirniad dewis. Mae'n her iddo fo ddewis allan o, bob un sy'n ma, dweud gwir. Tas y beirniad fydd o, achos mae bob un sy'n o flaen ni werth i weld. Mae dros 100 o fridiau yn y cylchoedd hyn heddi. A drycha nhw, mae bob un ohonyn nhw yn enghraifft berffaith o'r bryd. Mae fe'n olygfa yn ei gryw yn dde. Sa'ch chi mo'n edrych y blue face, mae hwnna'n arbennig o'n fanw. Os ar i nôl trydydd, mae da ni fyna, mae'r Llanwennog, mae da ni'r Wiltshire Horn a wedyn mae'r Blue Face i'r dde. Mae hwnna'n mynd i fod yn ddafad fawr a mae'n smart, dydy. Oedd hi'n edrych i'r camera fyna, fyd oedd hi? Ynddi. Oedd y show off. Asgwrn da yn hwnna. As newn ni edrych drws nesaf nawr hefyd ar y dde. Dyma 2 enghraifft o Blue Face, ond eleni am y tro cynta, mae yna 2 deip yn dod Mae'r wyneblais Caerlir, teip traddodiadol, yr un sydd ar y chwith, yr un glas, a wedyn mae da ni'r wyneblais Caerlir, y teip sydd i'w croesi. A maen nhw wedi rhannu'r dosbarth am y tro cyntaf eleni. Cos fel arfer, nhw'n cystadlu ben ei gilydd. A mae hwnna'n beth da yn dweud bod y sioe yn symud ymlaen ac yn rhoi cyfleoedd i'r brydiau yma. Dim beth da symud ymlaen efo pobrogrwydd gwahanol fridiau ac yn rhoi cyfle i'r eraill hefyd. Ac yna, o amgylch y cylch. Wel, le arall welwch chi olygfeydd tebyg yn dod? Ia, mae wedd i'r llygad a mae gymaint o waith yn mynd fewn i gael hein yma heddiw. Mae hein i gyd wedi ennill yn ei bridiau hunain. Ar y nodyn yna, Becca, nhw'n ni adael i am ychydig o gylch y defed. Hamaid i aros pryd i chi gyd. Ac oedden ni nôl i weld pwy fydd yn ennill dosbarth yr oen fenw orau yn hwyrach mlaen. Dyma i chi flas o'r cneifio yma yng nghanolfan gneifio Meirion ar y dydd Mercher mawr ma yn y sioe fawr. Da ni'n canolbwyntio'n sylw rwan ar yr adran hun. Da ni dal ar gymal cynderfynol allan o'r rhain tybed pwy fydd yn mynd ymlaen i'r rownd y derfynol. Mae yna 8 o wyn yn y gorlan gan y bechgyn yma. Y pen moel na, Jonathan Howells oedd ar 1 ar 2, Fraser Thomas, Daniel Copley o Loegr ar 3, Sion Harris ar 4 ar 5, mae Kai Jones ac yn y pen draw, mae Elgan Roberts Llystyn ar 4. Dyma fo i chi gyda'r tatŵ, Sion Harris sydd hefyd y sgilgar ofnadwy gyda cwn defed ac yn treialu nhw ac yn ei magu nhw yn wych dros ben. Mewn a fo ar gyfer yr oen nesaf fan ar cymar corlan yn ei darpario ar ei gyfer o. Ac wedyn yr ochr arall yn fan hyn rwan da ni'n edrych ar Fraser Thomas. Chydig bach ar ôl o trawiadau gyda fo. Cai Hafod yr Esgob oedd hwnna yn rhoi'r oen a dyma fo i chi ac i mewn a fo i'r gorlan ar gyfer yr oen nesaf Ifan Trydwyn yn pasio'r oen na iddo fo wedyn ar 2 Fraser Thomas ydy hwnna just yn agor y bol fan yna rhyw 3 trawiad mae'r cneifwyr mae i gyd yn dilyn patrwm y pendant ddath fel cynllun draw o Zela Newydd ar 1 pwynt rwla tu ar 60 gan ryw ddwysa gyda gŵr o'r enw Godfrey Bowen a dydy'r dechneg wedi amrywio fawr iawn ers hynny ond mae yna wrth gwrs fan ddatblygiadau mwyn arbed eiliadau mag acw ac mae'r rheina yn newid y sefyllfa i'r cneifwyr cystadleuol yma i'r cneifiwr cyffredin y dyddi yma mae'r safon wedi codi'n eithriadol hefyd ac mae yna feithrin ar y genedlaeth nesaf trwy'r amser oherwydd cystadlu mewn sioia fel honna. 3 fanna oedd Daniel Copley. Chydig o drawiadau ar ôl gan Fraser Thomas o fan hyn ar ei 7fed oen. 1, 2, 3 ac just pan oedd o ddim isio mae hi'n cicio ond lawr â hi yn ddiogel wedi hi gorffen yn deslus dros ben. Chwarae teg.
Ie, hwnna ddim yn hawdd. Mewn yn y pen arall na mae ar stonding rhif 5, Kai Jones. Wedyn y pen moel, Jonathan Howells, di hwn yn eto. Kai Jones yn setlo'r oen yna'n iawn. Dim cweit yn y lle iawn gyda fo. Ac mae rhywun ma chwarae teg yn rhaid bywio dros ben. Ac wrth gwrs, creifio ŵyn, fel da ni wedi sôn, ma nhw. Felly ma nhw wedi cael ei geni lenni, dyn nhw rioed wedi cael ei cneifio o blaen. Ac felly ma nhw wedi ymateb, wel, gyda yr un fath o ymateb am hwn i, bydda unrhyw un yn gael pan maen nhw yn fyny ar lwyfan y sioe fawr yma, sef dipyn bach o panic a nerfusrwydd. A dwi'n siŵr bod yna dipyn o nerfau yn mynd trwy gyrff y bechgyn mawr wrth gystadlu hefyd. Maen nhw wedi bod yma sawl gwaith o'r blaen, wedi dechrau yn yr adran iau a gweithio i ffordd drwy'r rhengoedd i gyrraedd lle mae nhw heddiw. 8 allan rwan gan Jonathan Howells pen yma, ac Elgan Roberts, Elgan Llystyn y pen arall hefyd. Cion Harris yn y canol, just allan efo'i 8fed oen wan. Felly, Fraser Thomas fel bynnag yn y canol, ar y sleif bron iawn, eisoes wedi gorffan gyda 44 o bwyntiau ar y bwrdd, a sgôr bwrdd eitha uchel o 19, felly tybed ydi o wedi gwneud digon i fynd trwodd. Elgan Llystyn ydi hwn gyda stodiau hirion, ychydig bach ar ôl, trawiad am drawiad rhwng Elgan Llystyn a Jonathan Howells ar hyn o bryd ar gyfer pwy sy'n mynd i syrthio i'r ail safle yn y gystadleuaeth yma. Kai Jones yn y cyfamser allan efo'i 8fed oen. Felly, gadewch chi jyst weld, Elgan Roberts felly ydy'r ail i orffen, ond Fraser Thomas yn mynd â hi tro mawr ychydig o Elgan Llystyn a Jonathan Howells. Da iawn, mlaen â ni efo'r cystadlu. Mae'r cobiau'n galw, ac wrth i ni fynd i'r rhan ucha y prif gylch. Dyma ni'r cobiau Cymreig a dosbarth y meirch 4-7 oed. A fel ych chi'n gweld, mae'r het wedi ddiosg. Dyma ni, Simon Bigley, y beirniad wedi wneud i benderfyniad ac yn ennill y dosbarth y meirch 4-7 oed. Mae Abergyfenni Justice. Allan o'r march, Gwynfais amlawdd wledig ar gaseg Thornyside Debutante. Beth Simons Evans, gyda fi wrth yn ochr. A gallwn ni pido bod yn ddiolchgar am gael eistedd fan hyn a gweld y creaduriaid hardd yma o'n blaenau ni bob dydd. Mae'n fraint yn dweud. A mae hwn yn edrych yn bictiwr heddi o'n blaenau ni. Sy'n byd yn well a lliw di sy'n ceri yn sglino yn yr haul. A fe ddath yr haul mas ar yr eiliad berffaith. Do. Mae'n siŵr fydd Brydfa Abergyfenni yn falch dros ben. Jonathan Hill fyna'n cael ysgwyd llaw gyda'r beirniad. Wrth gwrs, Brydfa Abergyfenni wedi bod yn ail gyda'r gaseg, ond nawr ar y brig fan hyn. A dyma fe maes y môr Brenin Dafydd wedi cael tipyn o lwyddiant yn ddiweddar ac yn ail heddiw yn nwylo Tom Davies ar ran ei chwaer Molly. A Simon Bigley, y beirniad, wedi gweud cyn bod yn dechrau beirniadu y bydd yn chwilio am gobyn sydd yn driw i'r gwreiddiau, yn gallu symud yn dda, a'r cydymffurfiad yn berffaith, a'r trad yn arbennig ac yn gadarn, a mae'n sicr wedi dod o hyd i ni fan hyn, Beth. Odi, fi'n credu, a mae'n real teip poni fi'n credu wedi dod trwyddo'r holl ffordd gyda fe, gyda'r cesig a nawr gyda'r merch yma. Well, I'm stood here sandwiched between two Jonathans, and one of them has just picked up a Red Royal Welsh rosette in the junior stallion class. How are you feeling? Yeah, over the moon, really delighted. Yeah, just such a relief now. So nice to do it here as well. So yeah, really pleased. So you're the Jonathan with the running shoes, and you're the Jonathan who bred him. Yeah, family effort at home, obviously. Hannah, it's a massive help with Jonathan and Becky being able to produce the Justice for us today, and won a fantastic stallion class here today. So yeah, over the moon with the result, and such great quality and up in numbers this year for sure. Oh, it definitely was. Yeah, and we've got the next generation of showing here, being shown exactly how it's done. Yeah, this is Ellis. He's really keen, and along with his sisters at home, Erin and Catherine, hopefully the stud's in good hands for the future. I'm sure it is. Well, many congratulations. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi.
Dyn ni yn y cylch moch, dyn ni'n aros am benderfyniad y beirniad yn y prif bencampwriaeth, y mochyn gore yn yr adran foch 2026. Betsan a fi wedi bod yn canolbwyntio ac yn cadw llygad ar y beirniad. Mae wedi tynnu sawl bryd allan o'r cylch a mae yna 4 bryd ar ôl. Cer trwyddo nhw Betsan, beth sydd gennym ni ar ôl yma? Wel, maen nhw wedi mynd lawr o 10 i 4. Mae yna 3 bryd traddodiadol gyda ni fan hyn, yr gluster all spot, yr hwch fwyaf yn y dosbarth. Mae gyda ni wedyn y saddleback a'r middle white wedyn fel y bridge traddodiadol. A un bryd modern, sef y dŵroc. A sa'n siŵr os ta'r dŵroc mae e wedi bod yn llygadu. Ti'n meddwl? Wel, oeddwn ni'n meddwl mae dyn traddodiadol oedd o, a nôl be mae o'n gadw. Stewart Richardson, y beirniad, yn y nodiadau i, dwi'n gyfarwydd â fo, ond moch traddodiadol mae o wedi bod yn fridio ers 10 mlynedd ar 20. Ond y modern eitha i yn y pare. Ydy o'n mynd am y dwroc, neu ydy o'n mynd i fynd fel oeddwn ni wedi sôn? Dwi licio'r un gyfrwyog y saddleback. Be wyt ti'n meddwl? A fyna, mae'n hwch a balans a beth chi moyn yn hwch magu. Ond mae'r dwroc yn un sy'n tynnu llygad fi hefyd o ran y siap. Mae wedi tynnu het. A mae'n mynd i'r dwroc. Ydy wir. Ffantastig. Y moch modern. Rhif 7152. Dyfodol Nancy. Llong gyfachad y mawr i dyfodol Nancy. Ffantastig. A'r dwrocs. Da ni'n gweld un o'r llywyddion ni, Ceri Hafard fyna, yn rhoi y wobr. Lle mae'r gil wobr yn mynd sgwn i? Mae'r Stewart yn dal y rosets yn y canol a'r rhibannau i gyd. Lle mae'n mynd i fynd sgwn i? Mae'n un bach anodd nawr rhwng y 3 bryd traddodiadol. Wel, dwi'n gobeithio am y gyfrwyog yn ei fyddai'n edrych fel ffwl ar ôl darogan o'n eitha hyderus. Lle dyn ni'n mynd? Mr Richardson. Gen i weld lle mae'r gil wobr yn mynd. I'r middle white. I'r middle white. Gwyn canolig eiddo. Stephen Booth, Chapel Dainty Girl, rhif 7133. 7-2. Dyn ni'n cymysgu yma? 7-2-2-9. 7-2-2-9. Dwi'n gallu gweld o, dwi wedi mynd yn dryslyd. Green medal ar middle white. Lwcus bod ti'n ma, Betsan. Dwi wedi cyffroi. Dwi'n mynd rhy... Ond y dwrocs fydd yn dathlu heno. Ffantastig. Anisgwyl ond llong fechad y mawr iddyn nhw. Chwarae teg. A diolch i ti am dy gwmni. Dim problem o gwbl. Dim problem.
Croeso crasboeth nôl I gylch y defer. Mae pethau'n poethi yma'n llythrenol nawr, Beca Glyn Jones. Pencampwriaeth yr oen fenw rhyngfryd. Ia, mae wedi tynnu, wel, mae wedi tynnu chwaneg gwan, ond mae wedi tynnu 5 ochr yma a 5 ochr arall, a mae wrthi'n tynnu rei yn llai wan. I atgoffa, mae yna ddau gylch, y rai sydd wedi credydu a'r rai sydd heb I credydu. Mae Frongoi, David Jones, Frongoi, Ceredigion wedi cael ei dynnu mlaen fan hyn nawr gyda'r oen fenw Suffolk. Nath yr oen fanw Suffolk neu bennu llygad i'n syth wrth o fewn i'r cylch. Ac yna ar yr ochr arall mae da ni rhestr fer yr sifiot tiroedd y gogledd. Lle mae am fynd, Beca? Barn personol fi, Suffolk, dwi'n meddwl. Wel, mae'r Suffolk, maen nhw wedi wneud yn dda dros y blynyddoedd diwetha. David Frongoi wedi ennill yn 2022 a 2019. Ydy o'n wneud eto? Ydy! Mae di ennill y gysylltiaeth hon, 2 gwaith nawr. Chwarae teg yna asgwrn da ar yr oen fanw hwnna. Chwarae'n creg i'r teulu yma. Anhygoel yn dwi. Ti'n cytuno? Mae'n glamp o'n fenw yn dwi? Dwi'n cytuno. O'n i'n gweld Suffolk yn dod fewn. O'n i'n meddwl bod o'n anifel reis arbennig wrth o fewn, dweud gwir. A chwarae teg yn nos yn wedi ennill mwy na unwaith chwarae teg. Mae'n gamp. Mae ennill unwaith yn gamp. Ennill 2 gwaith yn anhygoel. Diolch o galon I ti, Beca. Ennill yn 2022 a 19. Am gampwaith i'r teulu yma. A mae nawr yn cael sgwrs gyda'r beirniad. Y beirniad yn ei ganmol am gynhyrchu oen fenw o'r safon yma. David, llongyfarchiadau mowr iawn I ti. Da iawn, unwaith yn ragor. Nath fi mam I ennill yn 2019, so neis bod I ferch yn ôl. Hanes yn cael ei ail-greu. Trydydd drwy ti ennill o nawr? Wel ie, a neis bod I fam a ferch yn yr un peth. Yn dangos bod y pedigree a'r gwad yn iawn. A chi wedi cael llwyddiant y cyffwl hefyd? Na, mam yn jydjo Lenny, so llonydd fyny Lenny. Fi'n gweithio ti, dim ond y defer I fi'n gweld. Oedd i'n joio? Yr un creu bod I. Fori to, so. Briliant. Yr un mawr y fori. Ie, yn fawr y fori. Wel, da iawn ti, llongyfarchiadau mawr. Diolch o'r iawn. Yng nghanol y prif gylch ac yng nghysgod cloc enwog tŵr Sir Benfro. I ni mwynhau cystadleuaeth arall fan hyn, I ni wedi cyrraedd pencampwriaeth Merlod Mynydd Cymreig. Dyma ni, dyma fydd penllanw y cystadlu yn y canol fan hyn heddi. Ie. Beth Simons-Evans gyda fi, yn edrych ar y bencampwriaeth. Mae Crympwell Blue Painter yno, welwn ni yn ennill gynne. Y march, 8 mlwydd oed a throsodd. A Bryniog uchaf Hewcyn fan hyn. Wedi ennill y gil wabr ar gyfer y panis gwrywaidd. Crympwell Blue Painter yn mwynhau yn fawr fi'n credu. Mae rhyw fath o mae rea presence gyda fe, dos e? Fe'n hawlu o sylw. Ac eto llonyddwch ac yn gysurus iawn. Odi. Charming. Odi. Sy'n neud I rywun sydd yn edrych I ymlacio'n llwyr. A wedyn rhywun sydd ddim wedi ymlacio fyna yw Dora Wyn Jones yn neidio lan y lawr yn trio cael sylw Islyn Blodwen fyna sef y pencampwr benywaidd yn barod. Nath Islyn Blodwen gipio nghalon ni, mae rhaid dweud. Do, fi'n un am y cesig yn rhaid fi weid, ond gawn ni weld, fi'n credu mae yna rhyw fath o rhywbeth yn digwydd, falle bod e... Le ti'n mynd? Le ti'n mynd? Troi ar yr ochr falle, neu ie? Oce, neu maen nhw'n mynd I fynd eto falle. Un tro fach arall ti'n meddwl? O... Neu newidiaeth? Na, un trot fach arall. Fi'n credu. Fi dwera nerfus nawr. A Iwan yn mynd ar ebol mor gynter a phosib i'r lle iawn. A war y teg, mae rhaid ti barchu Sarah Hamer sydd yn beirniadu yn rhoi cyfle arall ac I wneud yn siŵr bod hi yn hapus I meddwl. Yn hollol hapus, ie. Felly Crympwell Blue Painter a Islyn Blodwen yn mynd eto. Wedyn ni bod y benderfyniad rhwng y ddau hyn, sa'n ni'n meddwl. Le ti, Beth?
Sa'n siŵr. Fi'n credu, fi wedi... Wel, sa'n gwybod. Fi wedi joio gaseg drwyddi draw fi'n credu heddi, watchoi. Sef Islin? Sef gaseg Islin. Ond wedyn mae crympwel Blue Painter, mae fe'n hawlio sylw ryw ffordd, yn dweud? Odi. Mae wedi cael... Wel, mae dau... Arbennig dau ddewis yn clywed, Oes, ond le eiff Sarah Heyman. Mae'r het i ffwrdd a... Crympwel Blue Painter. Wel, na ni, mae fe'n mynd at y merch. Mae di wneud i. Mae fe wedi wneud i. A mae'r lluniau yn gweud cyfrolau. Wyned i gorgyffroi yn cael yngirau mas beth. Ia, fel ar peth. A na ni. Llongyfarchiadau mawr iawn i deulu Kelly. Ac yn eiliad i'w chofio i Crympwel Blue Painter yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Hir yw pob aros, ond mi oedd hi werth yr aros yn codi'r brig ac yn ennill pencampwriaeth y Merlod Mynydd Cymreig. Mae'n i Crympwel Blue Painter ac yn sicr yn dipyn o ffefryn gyda'r dorf yn hyn ar ddydd Mercher. Well, Nicole Kelly, you've just told me I'm snotty and horrible. You're champion of the Royal Welsh show. You can be snotty and horrible. I can't believe it. Really, dreams do come true. They do indeed, and they have today. And the sun's come out for you and everything. Yes, I can't believe it. So where have you come from and how much prep work has gone into this? A lot. We're from Wrexham. I've owned him 13 years. So it's been You've owned this horse 13 years? Yeah, just about. And how many times have you been coming to the Royal Welsh? We come to do the wagon classes, but we wanted to do an in-hand class this year, so yeah, it's paid off. It has indeed paid off. Well, many congratulations. Good luck with the rest of the weekend. Go and get yourself a drink. Thank you so much. Y neuadd fwyd, wel, da ni'n gyfarwydd iawn ar neuadd fwyd, ond pnawn ma dwi wedi dod i'r oruwch ystafell yn edrych lawr dros y stondina a'r cynhyrchwyr i gyd yn fanna. Y lolfa fusnes ydy hon, lolfa fusnes Llywodraeth Cymru. Ac mae yna gannoedd o gynhyrchwyr yn cael eu cynrychioli yma, mae yna gannoedd o bobl yn dod trwy'r drysau yma, pobl fusnes i brynu. Dyna'r nod beth bynnag, dyna'r gobaith, a mae Emily Rees yn fan hyn ar ran Llywodraeth Cymru yn gweithio yn y diwydiant bwyd a diod yn dwyt ti. Felly, diolch am y gwahoddiad. Wel, croeso i'r lolfa busnes. Achos dydy pawb ddim yn cael dod i... Na, chi'n special iawn ni. Na, dydw i. Chi wedi cael gwahoddiad. Ond syniad ni o'r bobl sydd yn cael gwahoddiad a pham maen nhw'n cael dod i fan hyn? Wel, ble ni nawr? Ni yn y lolfa busnes Llywodraeth Cymru ac mae dros 400 o gynhyrchwyr da ni gyda cynnyrch just o gwmpas chi mynd in nawr. A hefyd mae 300 o brynwyr yn dod i ymweld a beth sydd â ni ac fel sort of brokerage yw e really i gael gyfarfodydd gyda retailers i gyd, mae food service, mae farm shop, mae delis yn dod a maen nhw'n dod wedyn i cyfarfod gyda y gynhyrchwyr ma sy'n digwydd just o flan ni mynd in really. A mae pobl yn blasu hefyd, o'n i'n gweld yn y pen draw, mae hwnna'n holl bwysig hefyd. Mae fe mor bwysig y busnes lolfa ma achos y lolfa busnes, achos blwyddyn diwetha, just gyda'r cyfarfodydd ma blwyddyn diwetha, oedd rhwng 3 to 5 million worth of trades di digwydd. Blwyddyn diwetha, yn unig. Yn hollol anhygoel. Hollol anhygoel, ie. A dwi'n hoffi'r ffordd mae popeth wedi cael ei osod allan, y becws fan hyn, bwydydd groser, ac wedyn mae yna melysion, diodydd poeth, diodydd ysgafn, gwirodydd, bisgedi, mae popeth gyda ni fan hyn. A wedyn mae'r ffridges y tŷ nawr myna, wedyn fyd mae cig dyn ni fyd. Felly mae lot yn mynd mlaen yma, mae'n lot yn mynd mlaen. Felly, yr wythnos yma, pa fath o bobl sydd wedi bod yn dod yma? Bobl sydd wedi gwestai neu? Fel o'n i'n sôn am, so mae dros 300 o brynwyr yn dod, a mae'r rheina wedyn yn dod falle o'r archfarchnadoedd, o'r food service, wedyn mae farm shop, mae delis da ni,
just to name a few really. So maen nhw'n dod a maen nhw'n cael cyfarfodydd wedyn gyda'r gwahanol gynhyrchwyr, a mae rai o'r gynhyrchwyr wedyn lawr star, actually, yn gwerthu anyway, i'r cyhoedd yn syth, just yn y neuadd fwyd. A wedyn mae rhai yn dod just, fel it's a date in the diary, bob blwyddyn maen nhw'n cadw wythnos y Royal Welsh yn dyddiadur nhw, yn barod am y cyfarfodydd o. So maen nhw'n dechrau am 9, a wedyn sôn nhw'n benni tan tua 5 o'r gloch, Mae yna gyfarfodydd yn digwydd yma ar hyn o bryd, ac wyt ti ynghlwm ar hyn sy'n digwydd o amgylch. Felly beth ydy natur dy swydd di'n benodol? So swydd fi, dwi'n neud gwaith ymgysylltu gyda rhaglen sgiliau bwyd a diod Llywodraeth Cymru. A mae Llywodraeth Cymru yn annog ni fel diwydiant bwyd a diod i wneud yn siŵr bod ni'n hysbysebu a gwahanol swyddi sydd i gael dros y diwydiant. Felly dyna beth yw swydd fi, so fi'n mynd mewn i colegau, prifysgolion, ysgolion fyd, a fi'n trial hysbysebu beth sydd da ni fel opsiynau, fel gyrfaoedd sydd i gael yn y diwydiant. Mae yna fwy o yrfaoedd na mae rhywun yn ei ystyried ar yr wyneb olwg A pan dwi'n mynd mewn i'r ysgolion yn enwedig, maen nhw'n gweud, wel, sa'i moyn falle bod yn ffarmwr, a sa'i moyn coginio, a sa'i moyn gweithio tu ôl bar, a fi'n gweud, well, actually, mae eisiau gyfent, mae eisiau gyfent o opsiynau da ni. So, oedd rhywun yn astudio criminology a psychology, a nawr, mae diddordeb gyda nhw mewn consumer insight, achos maen nhw'n briliant gyda data analysis. Fel yn nawr, mae pobl yn newid cyfeiriad rwan falle'n hwyrach mewn bywyd allu. Just trwy wneud y gweithgareddi yna gyda'r ysgolion a'r prifysgolion. Edrych ar y bocsys yma rwan, mae gen bob cwmni i focs. Wel, ewn ni drawd. So, just fan hyn, so mae'r tîm yn galw rhain yn cubes. So mae'r cube lan fan hyn, Nia, mae hon yn werth 1000 o swyddi. Mae 1000 o swyddi just fan hyn gyda Village Bakery. Bobl bach, pwy fel Ie. So, mae fe'n amazing. A ddim jyst gweithio yn y ffactri fan hyn, mae gwahanol swyddi i gael yn y swyddfa fyd, fel. So, mae amrywiaeth o swyddi i gael. A dyna be ni'n neud, fel rhaglen Llywodraeth Cymru, yw ni'n treol annog pobl i meddwl am beth sydd i gael, Yn ffenest siop. Odi, mae yn finish shop, actually. Ac i gloi, pa fath o, dwi'n gwybod maen nhw dal yn ei chanol i ymyfyrwyr yma, wedi cael ei dewis yn benodol heddiw mae i gael dod yma, dydyn nhw? Mae 5 o unigolion gyda ni. Maen nhw i gyd ymyfyrwyr dros Gymru. Mae da ni rhywun o Coleg Cambria, Coleg Sir Gar, wedyn mae Cardiff Met dyn ni fyd, a maen nhw gyd yn dechrau bant yn gyrfa nhw yn y diwydiant bwyd a diod, a maen nhw really moyn datblygu yn gwahanol swyddi. Felly mae rhywun sydd gyda business spirits lawr star, mae fe moyn datblygu busnes fe, mae rhywun sy'n coginio, mae hi moyn settle on busnes, mae brandau a mae moyn datblygu hwnna, so heddi mae'n mynd i gael sesiwn gyda branding manager heddi, mae rhywun moyn datblygu fel technical manager gyda archfarchnad, a rhywun gyda new product development, felly, so be ni moyn treol wneud heddi yw, really, tu ôl y llenni yw heddi, yw cyfle i'r y bobl yma i gael cipolwg, really, o beth sy'n gallu digwydd tu ôl yr adran ma, sy'n fel o ti'n sôn am gwahoddiad yn unig. Mae Myrddin Davies yn fan hyn i rhoi nhw ar ben ffordd yn hynny. Wel, diolch o galon am adael i ni ddod. Mae croeso. Mae hwn wedi bod yn agoriad llygad ac mae'r stafell yma, y lolfa fusnes yma, mor bwysig yn dydy'r diwydiant bwyd a diod yng Nghymru. Odi mae yn. Diolch Emily. Diolch. Pob hwyl efo'r gwaith. Diolch.
pencampwriaeth y march hun. Llinach ydi popeth. Mae'r het i ffwrdd. Casgob deo di a tha hi llynedd. March Gwenllan Deo ar gaseg casgob Black Bess. I dad Gwenllan Deo oedd pencampwr 2007. Gwenllan Deo. March Robert o Cinos Davies, Cysilio, Ynys Môr. Gwenllan Brynmor, aelod arall o'r teulu yn bencampwr ddwywaith. Brynmor sydd wedi mynd â hi. O, bobl bach. Pwy sy'n perthyn di'r gêm, ond pwy eitha hi eleni? Prynhawn Dydd Mercher, Prynhawn Chwedlonol, Prynhawn y Cobie. Mae'r prif gylch wedi agor y gyfan, a hynny am reswm da. Mae'r meirch hun yma i hawlio'i lle, y Cobie Cymreig. Pob un sedd yma yn y brif eisteddle yn llawn ar awyrgylch fel arfer yn drydanol. Mae yna 3 ohonon ni yma yn cadw cwmni chi y prynhawn yma. Owen Griffiths, David Oliver a finne Heledd Cynwal. Prynhawn da gyfeillion. Prynhawn da, Heledd. Prynhawn da i ti. A mae yn prynhawn da, dwi. Wel, mae'n un o'r prynhawnau mwyaf trydanol yn y flwyddyn yn dwi i bobl sy'n dilyn y Cobie Cymreig. Dyma pinnacle y flwyddyn i'r rhai hynny sy'n cysadlu a sydd â diddordeb yn y bryd. Ond wrth gwrs, mae yna bobl o amgylch y cylch yma, o bosib sydd ddim fel arfer yn dilyn y Cobie yma o amgylch y sioe bach, ond wedi hawlio'i lle yn yr eisteddle heddi er mwyn cael gweld pwy fydd yn bencampwr y Cobie yn 2026. A dros y blynydde, mae wedi datblygu yn sioe, mae yna gerddoriaeth, mae yna fomentum yn osedefyd. Dwi'n meddwl bod y gymdeithas wedi adnabod pwy mor boblogaidd ydi o, a wedi trio creu mwy o sioe a chwarae teg, mae wedi bod yn effeithiol iawn. Mae'n sicr yn gweithio. Mae yna bobl wedi bod yn aros y tu fas i ddod mewn i eistedd ers oriau. Oes, chwarae teg, a mae yna rhesi llinell enfawr tu allan yr eisteddle i bobl yn gweithio iddo fewn. Ond wrth gwrs, y cerddoriaeth yn gyfeiliant i'r perfformiadau y Cobie Cymreig, y merch hun sydd gyda ni'r prynhawn yma. Simon Bigley yw'r dyn pwysig, fe sydd yn beirniadu eleni, Brydfa Llanarth, dyn profiadol, dyn sydd wedi ennill yma yn y gorffennol y dosbarth yma, felly dyn sydd yn hen law ar gystadlu y Cobie Cymreig. A'r cynnwrf o'i gwmpas ond bydd rhaid iddo fe i aros yn gadarn. Fydd yna dipyn o perswad gen y dorf, dwi'n meddwl, mae Sioe. Bobl yn trio dylanwadu, a pawb a'i ffefryn, ond Simon yw'r dyn sy'n penderfynu heddiw. Dwi'n meddwl bod yna un saib wedi bod yn y sŵn o'r dorf ers i'r Cobie ddod mewn i'r cylch. Mae'r petai'r cerddoriaeth yn ei gwylltion yn diwedd bron. Nid yn unig y cyffyle, ond y dorf yn ogystal. Odi, mae'n gweithio. Mae yna ryw alchemy yn digwydd yn dos. A fel rhywun yn y byd meddygol, Owen, sut ti'n gwerthfawrogi yna? Yn sicr siŵr. Maen nhw'n parhau i ddod, wedi bod yn aros yn y cylch casglu, a bellach, a wy'n credu bod y gatiau wedi cau. Y gatiau wedi cau yn draddodiadol. Unwaith mae'r gatiau wedi cau, does dim hawl gan yr un ceffyl arall ddod mewn. Ond sgwni a fydden nhw'n ailagor y gatiau i rhyw gobyn hwyr. Ni wedi gweld hynny yn y gorffennol, a dwi'n meddwl o bosib bod yna un ceffyl arall ar y ffordd. Sgwni os fydden nhw'n agor y gatiau. Ydyn, maen nhw'n ailagor y gatiau? Mae yna fwy nag un ar y ffordd. Rhaid bod rhai wedi parcio'n uwch na bawb arall, falle. Mae yna ambell i lori yn agosach i Landrindod na Llanfair y Buallt. Ond eto i gyd, fydden nhw'n hawlio sylw gan bod nhw yn hwyr ddyfodiad. Yn wir. Mae'n ambell i gyfrinach yn perthyn i gysadlu wrth gwrs, a ambell i berson o bosib yn dal y ceffyl yn ôl, mwyn sicrhau bod y ceffyl yn dod mewn funed ola, mwyn cael yr argraff fwyaf ar Simon, felly'r atgof diwetha fydd gyda fe wedyn, fydd o'r cobyn diwetha yn dod mewn i'r cylch. Mae'r rhain wedi bod yn gysadlu ym blynydde, maen nhw'n gwybod bob un tric yn y cyfer. Fel y Steddfod, Owen? Yn gwybod fel Steddfod. Steddfod y cyffyle, wrth gwrs, y Cobie Cymreig.
Mae'r dorf yn parhau I weiddi ar bob un o'r cofiau Cymreig yna. Maen nhw'n mynd yn wyllt. Ydy, mae hynny'n hollol wir. Y cyffyle yn llawn bywyd, ond y dorf yn llawn bywyd yn ogystal ac yn gweiddi nerth ei pennau. Wel, llai weid hyn yn llawn hyder. Mae yna wledd o'n blaen ni y Prynhawn yma. Yn ogystal ar brif eisteddle, mae'n ddrwg dy fi, Owen. Na, mae'n iawn. I ni'n gweld yn syth o le ni'n eistedd, I ni'n nghanol y brif eisteddle, ac I ni'n edrych gyferbyn â ni y bancyn yn llawn. Yr un lle ar y bancyn wrth gwrs, ond yr eisteddle yn llawn hefyd. Dwi'n meddwl bod I yn un mewn, un allan erbyn hyn. Felly, mae yna 34 wedi cofrestru, a mae yna 20 o feirch wedi cyrraedd y prif gylch y Prynhawn yma. Ac ar ôl yr argraff cynta, mae curiad y galon yn dechrau arafu a'r cyfle I Simon Bigley I edrych yn fanylach ar y meirch hun gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Bod y steward yn dechrau camu tua'r gornel I stopio'r meirch yma. Y bod nhw'n cael rhedeg o blaen yr eisteddle am y tro cynta. Mae'n rhyfedd fel mae'r puls yn codi yn diwedd pan wyt ti'n gweld y cyffylen yn mewn a'r cerddoriaeth yn mynd. Hyd yn oed i'r pobl sydd â o bosib dim dilyniant gyda'r cobiau Cymreig, mae'r achlysur yma fel gêm bêl-drod neu fel gêm rygbi I llawer o bobl. A wir I ti, mae yna bobl yma o draws y byd, o Australia, o'r Amerig, o'r Iseldiroedd I gyd wedi dod I weld y pinnacle yma, sef y cobiau Cymreig. A mae'n braf gweld y cobiau 20 yn y dosbarth yma o feddwl yn ystod adeg y rhyfel bron I ni golli'r bryd, ti'n gwybod. Felly mae'n braf bod y bryd yma wedi parhau. Wel, mae hwnna yn destun llawenydd enfawr. A tyle chi yn gwrando ac yn gwylio ar draws y byd, mae'n braf iawn cael bod yn gwmni chi y Prynhawn yma yn fyw o'r brifwyl yma yn Llanelwedd. Brifwyl yr anifeilied, y sioe fawr. Owen Griffiths, David Oliver a Finne Heledd Cynwal yn gwmni chi ac yn edrych ymlaen yn eiddgar at y dosbarth chwedlonol yma bellach, y meirch hun gyda'r adran dy, y cobiau Cymreig. Dyma ni, y gŵr, tipyn o bwysau I sgwyddau, ond mae'n cario'r pwysau yn ardderchog. Dwi'n meddwl bod Simon yn cael deuddydd werth chweil. Mae wedi bod yn chwerthin, yn gwenu, bod yn cael sgwrs efo bob un o'r cystadleuwyr. Dwi'n siŵr bod fo a Aled yn dipyn o ffrindiau erbyn hyn, achos mae nhw wedi sgwrsio trwy'r deunydd dwytha. Y peth rhyfedd fan hyn, mae gyda ti'r beirniad Mr Simon Bigley, Brydfa Llanarth, Aled James wedyn, yn wreiddiol o Lanarth hefyd, felly'n gyfarwydd iawn â Pauline Taylor yn ystod ei ddyddiau cynnar. Aled erbyn hyn yn byw o ochrau Caerdydd, ond cysylltiad â Brydfa Llanarth. Simon ar y dde, dyna ni, ar tei coch. Sgwn i beth sy'n mynd trwy'r meddwl na. Mae o I weld yn mwynhau'r cystadlu, yn mwynhau cael gweld y cystadleuwyr yn... Mae wedi perchnogi'r rôl o feirniadu. Yndi, yn bendant, yn bendant. A fel y ti'n gweud, mae wedi cael y cyfle, a wedi rhoi'r cyfle I gael sgwrs gyda pob un sydd wedi cystadlu dros y ddeuddydd. Ti'n gweld yn cael chat bach efo pawb, to? A wy siŵr bod pawb yn gwerthfawrogi hynny, ac I ni newydd weld Asgard Flash of Gold yn pasio ni. O'r march Hilgarth Top Dollar a'r gaseg Hilgarth All Gold. Simon Bigley o Brydfa Lanarth yw'r beirniad. Dyn ni'n gweld yng nghanol y cylch yma ni. Ac Brydfa Lanarth erbyn hyn wedi lleoli rhwng y gellu gandryll a Henffordd. Atgoffwch ni, achos mae'r sioe gynta, yr arddangosfa gynta pan maen nhw gyd yn dod mewn, mae pob un yn edrych yn drawiadol. Ond lawr i'r man bethau, am ba fan bethau y bydd Simon Bigley yn chwilio amdanyn nhw ac yn gwerthfawrogi I goroni'r pencampwr fan hyn. Felly bydd Simon yn amlwg yn chwilio am gywirdeb.
i ni'n meddwl am brydfa Llanarth fel brydfa sydd yn cael llwyddiant mewn llaw, ond hefyd dan gyfrwy. Felly bydd yn chwilio am geffyl, wyt ti'n gallu ei gyfrwyo'n yn hawdd iawn. Yn hanesyddol, mae brydfa Llanarth yn cael ei gysylltu â chyffylau dan gyfrwy. Wrth gwrs, gath ei brydfa i ddechrau gan Pauline Taylor, Enid Lewis a Barbara Saunders Davies yn fferm Blaenwern yng Ngheredigion. Ond mi nath y brydfa ddod i feddiant tad Simon, Len Bigley, y diweddar erbyn hyn wrth gwrs. A felly'r ceffyl hynny ti'n gallu ei gyfrwyo fydd Simon yn chwilio amdano, byddwn ni'n meddwl. Byddwn ni'n gweld pob un yn unigol yn cael mynd o flaen yr eisteddle. Felly fydd y bonllefen a'r chwibani'n dechrau nôl. Bydd. Felly mae wedi bod yn ddechreuad penny gamp yma i ddosbarth y Meirch un. Adran dy y cobia Cymreig ac edrych ymlaen yn awchus i weld sut mae'n datblygu. Dyma ni felly, Matthew Evans ar 1, Jack Fagan ar 2, Llywr Jones ar 3, Gareth Daniel ar 4, Matthew Smith ar 5, Alun Lloyd Jones ar 6. Dyna'r line-up i chi, dyn ni'n edrych ar y rownd cynderfynol gyntaf o ddwy. A ni'n sylwyd Jack Fagan yn newid i handpys yna, i cael bach mwy o fin. A dyna be oedd y broblema o bosib, felly. A ffwrdd a fo, falle fydd y com yma, ia bach yn mwy o hwyl yn ei. Mae Matt Smith fyna reit fyny wedi dal fyny efo fo. Fyny'r boch. Mae nhw drawiad am drawiad. Fel ti the. Fyny'r gwrddwg a cwmpa lawr fyny'r ysgwydd a mlaen i'r stodiau hir na. Ydy Alun Lloyd Jones wan yn gorffen yr oed. Rhif 8 fyna lawr o fo. Sbiwch ar y ddau yma yn ywan. Llywr Jones a Matthew Evans o fanne. Dau ydy Jack Fagan fodd bynnag a gyda rwan yn mynd i lawr ochr dwysa. Yr ochr gyflog o'r 9fed o yna. Lle mae Matt Smith? Efo'i gilydd yn hw. Wir. Fi'n credu bod Jack Fagan hyn oed wedi dwy'n drawiad bech na ddoi. Fyny'r goes o mae o'n mynd. Matt Smith jyst rhyw damyn ar ei oli. Pwy sy'n dod allan efo o'n rhif 9? Gareth Daniel. Lawr fyna ar stan 4. Yn cadw'r job yn len. Ydy wir ysdi be mae Gareth Daniel wedi dal fyny fo nhw ar 9fed ac yn declus dros ben. Wrth gwrs os ydyn ni'n disgwyl Alun Lloyd Jones yn gorffen 9fed yn y pedraw yma. Dyma fo lawr ar oen yna gyda fo un ar ôl gyda nhw'n y gorlan rwan sy'n ni'n cymryd. Dyma ni felly Jack Fagan. Dyma fo. Botwm coch. Jack Fagan yn mynd â hi o ran yr amser. Gawn ni weld os ti wedi gwneud digon. Wir. Pwy'r nesaf. Mae Matt Smith wedi diwedd. Llywr Jones o'i ter ochr ola. Ti'n Llywr Jones yn troi ar gyfer diwedd wan o Alun Lloyd Jones. Oedden ni'n sbio o fanna. Cyfle i gael golwg sydyn ar Matthew Evans. Wedyn o'r Llywr Jones o fanna. Yn pwyso'r botwm coch. Chwarae teg iddo fo. Un ar ôl felly gen Gareth Daniel, yr hen stediar. Un o'r cynifwyr y taclusa mwy astedi allu di ddod ar ei traws nhw, de. Mon y gêm ys fasio gymaint o flynyddoedd. Ar top y gêm hefyd, mae'n eithriad i Gareth. Fydd o'n poeni lawer fan, falle. Ond cnifio'n len, falle. Fydd y speed ma, pidiwch ag meddwl gormod am hynny. Digon bosib allwn ni weld Gareth eto. Pidiwch ag bwrdd wan. Marc Gareth Daniel tua'r 19 ma fanna 13 Alun Lloyd Jones. Eitha uchel ar Jack Fagan 26, 35 fi Matthew Evans pen arall ma wedyn. Felly dipyn o amrywiaeth o ran yr ail dorri ag yn y blaen. Ond fel da ni wedi sôn eisoes, bydd yna fwy o ferniadu lawr yn y gorlan gefn ac mi fydd yna wobr am y gorlan daclusa a rhyw bwynt hefyd yn cael ei chyhoeddi, dwi'n siŵr. Nawr ni drio cadw'n clustia ar agor ar gyfer hynny.
Croeso nôl i'r prif gylch, felly i ni ar ddechrau. Dyma ni adran y cobiau Cymreig y Meirch Hun yn cael y cyfle i roi'r olwg gynta yn unigol o flaen y beirniad Simon Bigley y Prynhawn yma. Mae pob un sedd yn orlawn. Dyma ni Abergyfenni Flash Harry, dyma chnogaeth Carl a Gardner. Wrth y march Gwynfais Culwch ac allan o Abergyfenni Fai Countess. Cyfarwyddiadau gan Simon Bigley yn galw am y nesaf. Simon Charlesworth. Buxwood Masterclass am bechnogaeth Dean Prater. Gellir tad wedyn Rhyn Cythen Martino a'r fam Mitchell Troy Lively Maid. Dyma ni Four Ways Prince of Wales. Ac yn ddangos gen Bryn Jones. Four Ways Prince. Dan bechnogaeth John Haywood. O'r march Llanarth Prince of Wales ar gaseg Four Ways Jade. Casgob Delwyn. Oedd yn bencampwr gwrywaidd yma fel ebol 2 flwydd oed. Ie, llan o'r march Gwenllan Deo ar gaseg Casgob Penblwydd Hapus. Yn eiddo i John Townsend. John Townsend ddim yn byw yn bell erbyn hyn o dull Lloegr yn reiddiol, ond wedi ymgartrefi ger Llandrindod. Pawb yn aros i dro. Dai George. T Hen Brenin. Yn un sydd yn dod nôl bob blwyddyn, Owen. Ydy, mae hynny'n wir, a'i dad wedyn Horeb Tomboy a'r fam T Hen Diana. Brydfa T Hen Mati wedi ennill yma nôl yn y gorffennol peth. Ond heddi T Hen Brenin sy'n cysadlu. A dwi'n siŵr bod hwn yn perthyn i'r gaseg enwog hynny T Hen Mati. Simon Bigley, y tro cynta dda fe i beirniadu fan hyn, ond wedi beirniadu yn y gorffennol yn y Ffair Eia. I'n wir, a'i dad wedi beirniadu yma hefyd, nôl yn 1997. Ac wedyn un arall o brydfa fannar, Pauline Taylor, wedi beirniadu nôl yn 1973. Dyma ni Glanfyrnwy Black Thunder. Y bechnogaeth Arwyn Jones y fferm. Ond yn cael ei cynhyrchu gen John Bennett. O'r march Temple Dream Playboy ar gaseg Temple Dream Limited Edition. A maen nhw'n tasgu o gwmpas y prif gylch. John wedi cael dipyn o lwyddiant ddoi yn dangos ar ran Arwyn Jones. A digon o stamina. Eitha ffit John chwarae teg efo. Ie, Glanfyrnwy wedi cael llwyddiant gyda'r adran A. Pencampwriaeth y stoc ifanc. Felly, Teulu Smith, Trefalion, dwi'n meddwl, sydd gyda ni fan hyn. Trefalion Roy Rogers. Ie, a'r tad wedyn Trefalion Hooch, a'r fam Trefalion Rosanna. Dean yn arddangos, ond i ddadcu yn gystal yn berchen y ceffil yma. Nelson a Dean Smith. Dyma ni fan hyn, mae Asgard Flash of Gold o'r march.
Hilgarth top dollar ar gaseg Hilgarth all gold. Ac i'ch atgoffa chi, mae yna 20 o feirch yn y dosbarth yma, felly tipyn o dasg o flaen y beirniad Simon Bigley. Pencampwriaeth y defaid, rhwng pencampwyr dros 20 o fridiau. Y bridwyr Cymreig wedi cipio 2 o'r 4 bencampwriaeth ddwytha. Arbennig! Robbie Wilson a Dale o fferm Clwch Hawys yn ennill. Y ddafad smotiog a'r Suffolk wedi ennill am yn ail ers 4 mlynedd. Arbennig o gydlyniad! Ond ar hyd y blynyddoedd mae sawl brid wedi syrenu. Y clans yn mynd o hyd. A Texel! Pencampwr 2026. Penderfynwch chi. Dyma ni gyfeillion ar nwyl awr fawr cylch y defed. Dros y trydydd diwetha, ni wedi gweld dros 2,000 o defed yn camu mewn i'r cylch cystadlu. Dros 100 o hanol fridiau a beirniad, stiwardiau diri a lot o gotau gwynion. A dwi'n ffodus iawn nawr i gael cwmni 2 arbennig iawn i fwynhau'r brif bencampwriaeth. Rodri Davies, Rhosdew Llanilltyd Fawr, croeso ato ni. A wedyn Elen Gwen Williams o Bron Felen Clwyd, croeso ato ni. Nawr fel enillydd gwobr goffa 2 Jones llan i lawr, mae wedi bod yn flwyddyn arbennig iawn i ti. Yndi, fod yna pethau special yn agosach adre, yndi. Fe sioe'n bwysig i ni fel teulu a dal i ddangos yma bob blwyddyn a yndi, mae'n neis dod yn dol yma. Sut ath i gyda'r llifiot tir o'r gogledd eleni? Maen nhw'n wyll, da. Dwi'n meddwl... Dyna pam dwi'n licio, na. Dwi'n meddwl mae'n highlights o gweld y Cheviers, maen nhw gyd yn rhydd yn dydyn, ond dwi'n meddwl os fydd ar teledu, mi nes i gorau mynd efo'r maharen ar draws y cae. So. A drychwch ar ei llaw ni. Dangos bod ti'n galed chwarae teg i ti, mae fe'n biws jyst y bod. Ys i'n teimlo fo'r y bryd, da, ond wedyn mae'n brifod. Ond nath y maharen ddim diengyd? Na, ddo, chwarae teg. Dwi wedi reteirio rygbi, ond mae dal yn y fi, so... A Rodri, i ti'n ddyn busnes, mae da ti'n lle o wahanol busnesau, y carafannau, lle i neu priodasau, a hefyd siop cigyddion. Sawl siop cigydd. Sawl un, ie. A lle mae busnes wedi bod o ran y cig? Busnes wedi bod yn dda iawn, a gweud y gwir, ni wedi bod yn fusi, y tywydd yn ffein, so ni'n neud digon o'r barbecues, a so mae demand yn uchel iawn. Prisiau cig yn uchel, ond ar yr un pryd mae bobl yn moyn prynu safon. Mae'r tywydd yn ffafriol iawn ar gyfer y barbecues nawr. Ond os yna ni edrych yn y cylch, ni'n gweld cig yng ngwir ystyr y gair yn dyn ni. Mae hwn yn glod i'r holl arddangoswyr, yr arddangosfa sydd o'n blaenau ni, y safon eithriadol. A ti'n gweud bod cig, falle braidd ar ochr ddrud, ond mae rhaid i gofio, mae'r costen eithriadol i gynhyrchu'r cig yma o safon. Ie, heb os yna ni bai. Mae'r costau i'r ffarmwr, ond hefyd mae'r person sy'n prynu'r graig y tŷ, mae'n gwybod bod i'n moyn prynu safon, a mae hynna'n dangos nawr mwy pwysig nag eriod, ond nhw well nhw prynu safon a prynu o'r archfarchnad fawr. Ti wedi gweld bod y toriadau mae pobl yn prynu wedi newid, y patrwm prynu yma? Odi, mae wedi altro, ond mae gwestiau hefyd ni'n cyfrannu. Mae nhw hefyd yn prynu safon dyn ni nawr, achos bod nhw'n gallu gweld bod nhw'n cael cwsmeriad iddyn nhw ôl tro ar ôl tro. Wel, Elen, wrth edrych o amgylch a cylch yma, am arddangosfa, ni wedi clywed tipyn yn ddiweddar yn dyn ni am cwpan y byd. Wel, dyma cwpan byd cylch y defed, ynddo fe? Li welwch chi arddangosfa tebyg? Mae jyst gweld y gwaith sy'n mynd i fewn i hyn. Diolch yn digwydd dros nos, na chdi. Mae o'n cymryd lot o amser i ti ddewis. Ti'n neud champion dy hun adre, ti'n wedi cael ti dy hun a ti eisiau dewis y gorau o beth ti wedi breidio, a wedyn gobeithio i gael ai'r uwchben yma, a wedyn dod nhw i gymharu efo bob un bryd arall yma. Ond ffenna siop bron iawn i ti gael ddewis os ti eisiau mynd i fewn i bridio defed o ba bryd ti'n mynd i efallai. A mae rhaid i gofio, dyma'r hifen ymlith. Yr holl defed sydd wedi bod yma, maen nhw wedi goffo brwydro'n galed i gyrraedd y prif bencampwriaeth.
Mae'r un blewyn o'r un hein yn anghywir. Mae nhw wrthi tan bore a nos yn cael hein yn gywir, a mae yn lot o waith. Mae nhw heb os yn y bai, mae nhw ar ei gorau. Mae nhw wedi ennill i clas eu hunain, a nawr mae nhw yma i dangos y bryd yn ei dilla gwaith yn ei gorau. Brian Davies, dan yr eglwys Aberhonddu sy'n beirniadu, a dyma chi ddyn sy'n sicr yn gwybod beth mae'n chwilio amdano. Mae bron yn 80, fe fydd yn 80 mewn tua pythefnos, a mae dal yn gwybod beth yw dafad dda. Ni chi gweld, mae wedi tynnu restr fer, mae da ni y Southdown, y Jacob, y Sifiot, Bryniau Brycheiniog, fydd llywydd y Sioe eleni, Gethin Hafod yn hapus iawn i weld hon yn cyrraedd y restr fer, y Ceri, y Torddi a'r ddafad ddi. Am restr fer? Restr fer gwahanol iawn. Maen nhw gyd yn wahanol teip yn dydyn. Maen nhw wedi tynnu llygad bob un yn nhw i... Amrywiaeth hyfryd, yn diwe? A nawr, pawb yn clodfori bob un ymgeisydd sydd wedi dod mewn i'r cylch yr rhai sydd heb i credydu wrth i nhw adael. A chymod, mae rhai sy'n gadael yn rhai arbennig yn dyn nhw? Ie, chwarae teg i pawb sydd wedi dod i'r llwyfan hyn, maen nhw gyd yn heiddi preis. Maen nhw fel arfer yn gadael nhw i mewn yn y cylch tra bod y gystadleuaeth yn parhau, ond achos y tywydd, chwarae teg i'r stiwardiad, maen nhw wedi penderfynu anfon nhw allan i cael mynd nôl i'r cysgod. Ac ar y nodyn yna, tra bod y beirniad wedi neidio mewn i'r cylch yr rhai sydd wedi credydu, bydden ni nôl yn hwyrach mlaen i weld pwy fydd yn ennill prif seren Sioe Frenhinol Cymru 2026 ynghylch y defaid. Felly dyna chi olygfa. Mae'n hyfryd yma ar Prynhawn dydd Mercher. Bellach yn enwog ar draws y byd. Fel sef, olygfa. Mae angen i chi fod yma i weld y meirch hun. Yn adran y cobiau Cymreig, yr adran dy. Mae yna 20 yn y dosbarth i gyd y Prynhawn yma, a Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi yn edrych ar y cwbl. Simon Bigley yn beirniadu. Dyma nhw, Simon ar y dde, sgwrsio ar steward. A fe gethon ni ddechrau penny gamp yn do. Y sioe arferol gyda'r gerddoriaeth a'r dorf. Oedd e'n teimlo fi, chi'n gweld nhw ar balcon y canolfan yr aelodau. Oedd e'n teimlo fi fel sy'n nhw'n bach mwy gwyllt le ni. Wel, mae'r dorf, mae nhw sy'n neud y dosbarth yma mewn ffordd. So, bod yr olygfa yn un unigryw iawn, mae'r croeso maen nhw'n gael gan yr eisteddle, gan y banc sydd gyferbyn ni yn trydanol. Ie, mae'n gynnes yn dywyd, ti'n gwybod, a bosib bod y gwres wedi mynd i pennau nhw'n dyfed, ti'n gwybod. Ni'n awyr. Ti'n meddwl yn dda, we? Ond dyma ni Aled James, y steward. A beth sy'n ddiddorol fan hyn, dyn ni'n sôn yn gynharach, Aled yn wreiddiol o Lanarth yng Ngheredigion, a mi dreuliodd ei amser gyda'r y tair menyw Pauline Taylor, Enid Lewis a Barbara Saunders Davies, ond heddi yn gysur i Simon Bigley sydd bellach yn berchen ar fydfa Llanarth. Ond mae'n dechrau tynnu mewn yn barod? Ie, dwi'n meddwl yr Marc Glanfyrnwy, John Bennett, ond Arwyn, y fferm, yn berchen ar y ceffil yma. Glanfyrnwy Black Thunder. O'r march Temple Dream Playboy a'r gaseg Temple Dream Limited Edition. A'r ceffil yma wedi ennill yn Sioe Llanbed yn gynharach eleni, dwi'n meddwl. A John Bennett wedi cael llwyddiant ar ran Arwyn Jones yn yr adran A ddoe mynd ar bencampwriaeth y stoc ifanc. Sgwn i, a dyma fydd yr ail rhibanc coch i Arwyn y fferm, Arwyn Jones, Brydfa Glanfyrnwy. John wedi cael digon o'r dŵr. Yn sicr. Dwi'n meddwl bod yr ail mewn erbyn hyn hefyd. Felly Simon Charlesworth. Ond dwi'n meddwl mai teulu Prater sydd yn berchen ar y ceffil yma. Buxwood Masterclass. Dyn Prater, y tar Rhyn Cillen Martino a'r fam wedyn Mitchell Troy Lively Maid. Oeddech chi'n gweld fel mae'n meddwl? Be dyn ni wedi gweld efo Simon hyd yn hyn ydy bod nhw'n
bod nhw'n Gymreigedd, ddim yn rhy fawr chwaith, cobyn go iawn, ac hyd yn oed trwy dosbarthiad y cesig bore yma, oedd yr un teip yn bod yn dod o. Ie, mae wedi mynd am y cyffylau trymion, byddwn ni'n dweud, cyffylau a dyfnder. Y cyffylau, ti'n meddwl am nôl yn yddiau cynnar Brydfa Llanarth mewn ffordd. Felly mae'n neis gweld bod y teip hynny yn parhau yn ei feirniadaeth e, teip mae'r Brydfa Llanarth wedi bod yn enwog amdano ar hyd y blynydde. Dyma ni eto. Simon Bigley gyda'r tei goch a'r steward Aled James. Dechrau didoli nawr te. Beth yw penderfyniad nesa, Simon? Felly mae gyda ni'r 1, 2, 3, 5 cynta, neu 4 cynta mewn erbyn hyn, a'r 5 yn gwneud i ffordd. Ond Brydfa Glanfyrnwy sydd ar y brig ar hyn o bryd, Glanfyrnwy Black Thunder. Gwynfaes llaw gyffes. Ac Angharad George wedi cael ei tynnu fewn gyda tu hen Tomboy. Wel, dyma'r un sydd ar brig ar hyn o bryd, Glanfyrnwy Black Thunder, yn disgleirio yn yr haul. Dyma fe, yn fam i Temple Dream Playboy a'r fam Temple Dream Limited Edition. Mae fe sy'n mynd gwybod bod llyged y byd arno fe. Wel, llyged y byd arno. Yn sicr mae llyged y sioe frenhinol ar y ceffyl yma erbyn hyn. O'n i'n deall gyda Simon Bigley sy'n beirniadu ambell i beth bydde fe ddim yn keen arno fe hefyd yn dos. Ie, mae o'n deud, mae wedi bod yn reit agored, be maen nhw'n galw yn Saesneg cap tox. Cap tox? Ie, so ar y garau, chwyddiad ar y garau, di o'n de. Ie, felly gyda'r gosol, gyda'r joint hynny, weithiau mae'r ceffyl gyda chwyddi, oherwydd mae'r ceffyl o bosib wedi bod mewn rhy hir neu wedi bwrw i asgwrn, a mae hynny wedyn yn cael ei gyfri fel rhywbeth anfanteisiol o fewn y byd cyffylau, felly cap tox yn rhywbeth negyddol iawn. Unwaith mae gyda ti cap tox, mae'n anodd iawn cael gwared ohonyn nhw. Felly, mewn ffordd, mae lawer o cofiau Cymreig wedi cael ei dinistrio oherwydd gyda nhw cap tox. Ond mae yna luniau perffaith iawn fan hyn o'n blaenau ni y Prynhawn yma, ac ni'n edrych ymlaen yn fawr at weld sut fydd y llun yma yn datblygu.
Dyma chi res ragorol, res o feirch hun gyda'r adran dy y cobiau Cymreig. Mae yna gyfle nawr i ni edrych yn fanylach ar bob un o'r creaduried yma. Owen Griffiths a David Oliver yn gwmni fi Heledd Cynwal a'r Prynhawn ddydd Mercher. A maen nhw yn greaduried urddasol iawn y meirch hun. Yndi, mae o'n wledd ac yn fraint cael gweld yn rhan o'r dosbarth yma. Dyn ni yma yn setu'r gorau'r sioe yn gwylio'r cyfan ac mae'r awyrgylch wedi bod yn hyfryd. Ar y brig ar hyn o bryd mae glanfyrnwy Black Thunder. Y march Temple Dream Playboy allan o'r gaseg Temple Dream Limited Edition. Ie, ceffyl yma, ceffyl 9 oed yw hwn, yn eiddo i Arwyn Jones a John Bennett yn arddangos y ran Arwyn y Fferm o Pont Robert. Mae yna rhyw fatha, Owen wyt ti'n cytuno, rhyw golwg Llanarth Lloyd George, y stoc yna o Sydenham yn perthyn i'r ceffyl yma? Ie, yn sicr o ran lliw, yn dweud ti'n cysylltu ar brydfa Sydenham gyda'r lliw D yn Goeswyn hefyd, ond wyt ti hefyd yn ti'n gweld gyda Llanarth mi o'n nhw'n gyffyle a dyfnder mawr. Mae hwn yn, byddwn ni'n gweud bod hwn yn geffyl o'r hen deip. Byddwn ni'n defnyddio'r term hynny yn rhy aml o bosib, ond mae hwn yn diffinio'r hen deip. Byddwn ni'n dweud mae drad yn arbennig o dda. Wyt ti'n gweld y siwrlen sef, neu'r maxer fel mae rhai'n galw sef y blew ar y gwylod y trad. A hynny sy'n gwneud y bryd yma'n unigryw. A mae'r ceffyl yma yn edrych yn dim ond yn Gymraeg yn dweud. A mae Simon Bigley yn licor hen deip. Wel, byddwn ni'n gweud i fod oherwydd i ni'n meddwl am brydfa Llanarth, wyt ti'n mynd nôl i'r 50au, bosib y 40au cynnar pryd nath brydfa Llanarth ddechrau. Felly mae'r teip wedi bod yn gyson gyda nhw trwy'r amser. Felly pan ni'n dweud bod nhw'r hen deip, oherwydd mae'r brydfa yma mynd nôl i'r hen deip. Dyma'r un sy'n ail ar hyn o bryd, Buxwood Masterclass. Eiddo Dean Prater, sydd yn berchen ar frydfa Buxwood erbyn hyn. Simon Charlesworth yn arddangos. A'r tad wedyn Rhyncyllen Martino, wedi fagu gan ei fam, Carol Prater, a y fam wedyn Mitchell Troy Lively Maid. Yn 12 oed. Mi oedd yn bencampwr y meirch yn Llambed yn doedd rhyw cwpl o flynyddoedd yn ôl. Ie, hynny'n wir. A'r un blaenorol hefyd glanfyrnwy Black Thunder wedi ennill yn Llambed eleni. Chi'n sôn am faddeiant weithiau mewn beirniadu. Pan maen nhw yn cael trot fach, os dyn nhw yn torri, oeddi hwnnw'n gallu cael ei gyfri yn ei herbyn nhw? Ydych chi isio... Mae pob un sy'n arddangos eisiau ceffio sydd yn mynd yn didor ac yn symud yna, ond anifeiliaid ydyn nhw wedyn yn de. Ond bod nhw ddim yn torri gymaint, dwi'n meddwl, dyna'r cyfrinach. Ie, sneb yn berffeth, nag os ti'n gwybod. A weithiau mae rhaid ti cael meddeiant i'r cyfle yma, herwydd nid gyda'r sioe yma, ti ddim yn cael awyrgylch fel hyn yn aml iawn i'r cyfle yma ddod yn gyfarwydd gyda, ond yn aml iawn gyda phrofiad, maen nhw yn dueddol o dorri llai. Felly Gwenllan Berwyn Siôn, eiddo Claire Davies a Luke Powell. Y tad wedyn Gwenllan Siôn Dafydd a'r fam Gwenllan Buddig wedi cael ei magu yng Nghastell Newydd Emlyn. Yng Ngheredigion, ond bellach yn eiddo Claire a Luke. Ac o ti'n sôn am eu profiad nhw ac yn gyfarwydd ag awyrgylch fel hyn. A pwysigrwydd y sioe eraill, ond faint o'r sioe wyt ti'n mynd cyn dod i rhywbeth mor fawr a hyn? Os angen i ti fod yn eitha gofalus? Yn dibynnu ar y ceffyl hefyd ar amgylchiadau. Mae rhai ceffyl ifanc, maen nhw'n mynd i ambell i rai chrybabu, maen nhw'n gael fatha miles on the clock yn de. Fel bod gen nhw'r brofiad. Ond falle efo rhai hun fel hyn, o wefn sy'n cytuno fod nhw'n lot o rai wedi cael ei dal nôl ar gyfer y sioe yma falle. Ie, erbyn hyn, mae llawer yn nhw wedi cael y profiad ar hyd y blynydde. Am rhaid i gofio mae dosbarth hun yw'r dosbarth yma i'r merch 8 mlynedd a throsodd. Ond 20 yn y dosbarth yma, sef dosbarth y merch hun.
Dyma ni, Gwenllan Berwyn Sion yn cloi ar hyn o bryd. Dyma ni gyfeillion annwyl awr fawr cylch y defed. Dros y trydiau diwethaf ni wedi gweld dros 2,000 o ddefed yn camu mewn i'r cylch cystadlu, dros 100 o wahanol fridiau a beirniaid a llu o gotau gwynion. Ond dyma be mae'r arddangoswyr wedi bod yn breuddwydio amdano yw cael ennill prif bencampwriaeth y sioe. Ac yma i fwynhau'r cyfan oll, mae 'da fi Rodri Davies o Llanilltid Fawr. Diolch yn fawr. Ac wrth gwrs, Elen Gwen Williams o Bronfelen. Nawr Elen, fel enillydd gwobr goffa 2 Jones Llanilar, siwr flwyddyn i ti wedi cael? Agoriad llygad, a fi ddeud yna. Wedi dod â lot o cyfleoedd neis i fi. A dysgu tu ôl i'r llenni o faint o waith da chi'n neud efo'r teledu yma. Da ni watch y teli switch on a ddim yn dall faint o waith sy'n mynd tu ôl efo, enwedig efo'r sioe yma. So, ynddi, mae wedi bod special iawn. Mae'n rhoi ddechan? Beth bynnag, y brif bencampwriaeth, dyma pam i ni yma nawr. A dyma chi arddangosfa yn dangos fod gan stocmen o'r wlad yma, stoc neilltuol, dathliad yw ynddo fe o'r diwydiant defed. Ie, nawr y teg. Mae'r goreuon o'r goreuon bob bryd yma yma'n dydi. Mae pawb efo'i cream yn dydyn, y gores gynnyn nhw, a mae'r waith sy'n mynd tu ôl iddo fo'r trimio a cael nhw'n paratoi, cael nhw'n barod, cymryd amser hir, diolch yn digwydd dros nos. So, ia, mae pawb yn gobeithio cael yr ritman yn dydyn. Ni wedi clywed digon am gwpan y byd yn dyn ni'n ddiweddar gyda'r bêl gron, ond dyma cwpan y byd cylch y defed. Cylch y defed yng Nghymru, efos yn gan i bai. Wel, yn Bryden Fawr y gweud y gwir, achos hwn yw'r sioe defed gorau sy'n ni'n gweud yn Bryden Fawr. Mae rhai'r arddangoswyr yma yn teithio i sawl sioe ar hyd a lled y deiras gyfrinol, ond hon yw'r sioe mae'r rhan fwyaf moyn ennill. Ie, pawb yn moyn ennill. Y Royal Welsh. Nes i gweld y beirniad, Mr Brian Davies, dan yr eglwys nawr, yn mynd o amgylch ac yn trin a thrafod bob un sydd yn y cylch yn ei chwarae teg iddyn nhw. A dyma chi ddyn sy'n gwybod yn union beth fydd e'n chwilio amdano. Mae'n 80 mewn llai na pythefnos. Ie. A mae e fel bwtwn o siarp. Odi. Nawr y teg. A mae wedi bod yn byd y defed trwy oes yna. Glod mawr i'r sioe, dwi'n meddwl, yr amser mi oedd i roi, a ni'n dall oedd i ennill yr Long Service Award, Lenny, ac yn cael y fraint o feirniadu heddiw. Mae o'n ddyn pwysig iawn, dwi'n meddwl, ac yn glod mawr i'r gymdeithas. Mae wedi bod yn stiwardio ers bron i 60 mlynedd. Mae e wedi ennill y sybrynyr eleni ar bnawn di llun am ei wasanaeth i'r sioeau a'r lleol yma a'r gymuned wledig. Ac mae be, y ffair iaf yw i beth o ran arddangos. Mae'n arddangos yma hefyd, ond yn y ffair iaf mae'n arddangos ym mhob un heblaw 2. Y flwyddyn un ohonyn nhw oedd yn beirniadu, a'r ail flwyddyn nath e postio i geisiadau, ond nath e postal strike. A gyreiddodd i geisiadau fe, Caerdydd, nid Llanelwedd. O, reit, anffodus. Anffodus iawn. Ond mae'n dda bod yn cael wythnos i'w chofio fan hyn yn sioe Frenhinol Cymru. Gyda fo waith pwysig iawn yma. Nawr te, ni'n gweld gyda Ali Jackson ar Rouge yn fanna. Nawr, dyma chi hwrdd. Mae'n anferth. Mae'n hwrdd pert. A mae'n edrych yn fanol, war y teg. Haid i fi ddeud, o watcho'r defed mae'n cael ei dangos, yr un yna sydd wedi tynnu llygad fi pryd o'n i watcho nhw wrthi yn y rig. A dyn nhw ddim yn bryd teip i fi o gwbl, ond mae'n rhywbeth special iawn, mae o'n un cry ofnadwy fan'na. Edrych ar yr hwrdd fan'na. Oce, dwi ddim yn biafio nawr, mi oedd e. Ti eisiau boi reit cry a fan ei ddangos o. Ali Jackson o'r Alban, a nawr maen nhw'n ennill yn sioe ar hyd a lled y deiras gyfunol. Wedi cael blwyddyn lwyddiannus yn barod eleni. A wedyn, ochr draw, Ali Jackson as Warble. O, ie. Dwi wedi dysgu heddiw bod y swbl sydd dod o Holland ac oedden nhw yn cael eu magu am llaeth. O'n i ddim yn gwybod hynny, ond maen nhw'n ddefed mawr y byn heddiw. Ond ydyn, Anna, dwi'n nabod Anna dda, mae wedi neis gweld rwy'n ifanc mor efo gymaint o anrhydedd tuag at y bryd. A mae wrthi o ben bore yn trimio'r defed na, so ydyn.
Nhw yw ein dyfodol ni? Yr ieuenctid yma, maen nhw'n bwysig o'r tri. Wel, mae'n bwysig iawn bod ni yn cael y bobl ifanc yma, a mae chi'n pleser gweld faint o bobl ifanc sydd yn sioean ac sydd yn cymeryd diddordeb yn y busnes yma. As nawn ni edrych nawr o gwmpas gweddill y cylch sydd wedi grydyru, mae yna 2 gylch wrth gwrs, ond dyma rhai sydd wedi grydyru, mae dyn ni'r Charolais fyna, y Berrichon de Chur, y Beltex, y Texel Glas, mae yna ddefed o bob lliw a llun yma, Rodri. Mae rhywbeth ar dant pawb, fi'n credu, a bydd y beirniad, bydd e'n bron yn amosib i gwybod beth sy'n mynd trwy feddwl a beth bydd ei dileite heddi, achos mae siwt gymaint o ddewis. Dwi'n meddwl efo cyfryd hefyd yn mynd yn is ac yn is pob blwyddyn. Sôn ystalwm o bobl yn mynd i allan i gneifio ac nhw yn dyddiau yn gneifio. Erbyn heddiw maen nhw wedi gwneud am amser prin iawn achos mae'r cyfryd hefyd lawr. Ond mae'n agoriad llygad fama dod i weld y gwahanol bridiau. Beth sy'n siwtio dy ffarm di'n da. Fyny ar y mynydd neu lawr. Mae angen siwtio system chi, so... Mae bob bryd a'i bwrpas. Wel, ar y nodyn yna, diolch o galon i chi'ch dau, fyddwn ni nôl yn hwyrach mlaen. Peidiwch am symud ymell, fyddwn ni nôl ym Mhendim i weld pwy fydd prif seren Sioe Frenhinol Cymru yn Cylch y Defed yn 2026. Dyma'r olygfa i ni wedi mwynhau ar Prynhawn fydd Mercher. Prynhawn enwog bellach, lle mae'r meirch hŷn yn hawlio'i lle yn y prif gylch. Allwn ni weid, mae'r het wedi ddiosg. Glanfyrwy Black Thunder, dan berchnogaeth Arwyn Jones y fferm sydd yn mynd â hi. Wel, bydd na ganu ym Mhont Robert hyn o gyda Arwyn Jones. Felly John Bennett yn yr ddangos. Tipyn o sioe i Arwyn y fferm wedi ennill stoc ifanc yn yr adran A2 ac yn mynd â dosbarth y merch hun Glanfyrwy Black Thunder heddiw. Felly mi oedd Simon Bigley yn ddifyr iawn yn ei feirniadu, fe nath e dipyn o newidiadau ar y diwedd yn do, a dod â'r rhai o Rhanisha y llinell lan i'r top. Ie, newidiadau munedola, ond y ceffyl yma wedi hawlio'r safle cyntaf o'r eiliad gyntaf i Glanfyrwy Black Thunder. Dyma ni yn noddwr o gwmni Greenlands yn cyflwyno'r rhosglwm coch i John Bennett a Glanfyrwy Black Thunder eiddo Arwyn Jones, march 8 mlwydd oed yw'r ceffyl yma. Y siŵr gwrdd i weld Simon wan yn mynd i gael sgwrs fel mae o wedi wneud ym mhob un o dosbarthiadau. Gyda pob un o'r rheini sydd wedi cystadlu, ac wy'n meddwl am y gynulleidfa sydd wedi bod yn y Prynhawn yma. Fe ddechreuodd e ychydig bach wedi hanner awr wedi doi. Mae'n nawr yn agosau at 4 o'r gloch. Mae'n ddosbarth eithriadol yn dwi o ran sioe, o ran diddanwch yn ogystal â chystadleuaeth. Oedd yngosw wedi bod allan yn anrhedeg ac yn sefyll yn yr hael am ryw awr a hanner. A mae'n dipyn o her. Mae'r rhaid cael y llun a dyna chi lun. Mae'n gynnes, mae'n flinedig a mae'n heriol, ond werth e bob tamed. Dyma i chi be mae'n golygu i ennill y wobr gynta yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Ymateb yn gweud y cwbl, enillydd dosbarth y meirch un yn adran y cobiau Cymreig yw Glanfyrnwy Black Thunder. John Bennett yn dangos yn arferchog, a mi fydd Pont Robert yn dathlu heno. Senior champion, Stallion Welsh Section D at the Royal Welsh Show. I'm just going to let that sink in. Arwyn, I don't think I've ever seen you run so fast. Did you redig lawr y banc fyna? Oh, it's unbelievable. Been showing you since 1974, never ever won the stallion class before. A ti wedi gadael, nes ti ennill, do fyd, ni wedi cael gyfweliad, do, a nawr ti'n ennill y meirch hun, Dawn. You said to me earlier you were still shaking. I'm still shaking, absolutely over the moon, and I'm so grateful to the Bennett family for all their hard work.
and for Arwen for trusting me when I said, please just trust me and let me do as I want to do with your ponies and cobs. The women really always do know best, don't they? Couldn't have done it without Dawn. O, na lyflu. Fi'n siŵr gallu ti wedi. Fi'n gallu gweld bod ti dan deilad. Llongyfarchiadau mawr yn chi. John, you've just run about 3 times round the size of a football pitch. How are you feeling? Oh, I'm absolutely over the moon. This training I've done with him is unbelievable. And I'm just over the moon. I can see it's such an emotional day. It's such an accolade to win. You've got the male championship to go. You've got the stallion championship, I believe. I'm not going to keep you too much longer. I know you want to keep him and you fresh. All I can say is llongyfarchiadau enfawr I chi a phob lwc. Thank you. Pwy fydd y gorau o'r goreon ymlith y defed tybed? Dyna'r cwestiwn sydd ar fysa pawb nawr o amgylch Cylch y Defed wrth i ni barhau yng nghystadleuaeth y brif bencampwriaeth. Rodri a Elen, dyna'r cwestiwn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae'n anodd meddwl mae'r brithiau mae'n hollol wahanol i'w gilydd. Ni lawr i'r rhestr fer o'r Suffolk, y Rouge, y Charolais, y Ddafod Torddi, y Ceri a'r Jacob. Tair dafod flwydd sydd gyda ni yn y cylch sydd heb I credydu. A wedyn mae 2 ddafod blwydd yn y llall ag 1 hwrdd blwydd. Felly yr blwyddi yn syreni, ond y defed mwy na'r harddod, Elen?
ma' 'na power ma'n does. Ond oes, ma' nhw'n steil gryf. yn nhw i A gyd. steil, A'r ffordd oedd o'n gadw nhw yn rhydd i gael gweld caracter nhw bob bryd. Dwi'n meddwl oedd hwnna'n bwysig, achos... O, mae'n neud Arni o'r Flint! Y Suffolk! Suffolk sydd wedi neud i. Wel, am stori. Ar y teg. Arni o'r yn ennill y brif bencampwriaeth nôl yn 2024 hefyd. Par y teg. Mae'r gwaith caled yn mynd i glod mawr yn diwedd y dyn, dydy, so... Na, ffantastig. Dyma'r 4 tro i fe arddangos yn y sioe Prynhawn, a mae wedi ennill 2 brif bencampwriaeth. O, par y teg. Dall i Bethan iawn, mae'n rhaid efo dangos, ond sefyll allan. Ond clod mawr i pawb sydd wedi bod yn dangos yma, maen nhw wedi bod yn... Yn y gres, mae wedi bod yn hygol, par y teg i pawb. Llongyfarchiadau anferthol i Arni o'r Flint. Mae yna bwer yn fyna, Sir Rodri. O, oes. Am ddafad blwydd, mae'n ddafad pert iawn. A wedyn, Nia Roberts o Shropshire yn ennill gyda'r Charolais. Diolch o galon i chi'ch dau nawr mawr i weld yr un sydd ar chwysu peintiau. Oh my goodness, what have you done? I don't know. We followed her all the way through. I know, yeah. Can't believe it. 4th time at the show. Yep. And 2 Interbury champions. Speed, yeah. How do you do it? Good cheap. And an even better stockman. I think you need some help there. Oh, yeah, she's a big sheep. She's behaved well, wasn't she? She's been good. I think the heat's not helping. She's done a bit weird. And what is she out of? Piston Ghost, so she's full sister to the one I had champion with last year, and a niece of the Interbury champion 2 years ago. So they breed well for you? Yeah, very well. Yeah. Llongyfarchiadau mawr iawn. Well done, Thanks you. a lot. Pass on some of his comments and observations from judging. Thank you once again. Da ni wedi cyrraedd rownd derfynol, tynnu raff y dynion yma yn adran y ffermwyr ifanc. Sir Gar sydd gyntaf allan yn y piws a Brycheiniog yn y gwyrdd. Rhys Griffith, wyneb cyfarwydd iawn i'r sioe. Llys genad y sioe llynedd. Ti'n cael chydig orffwys Lenny Rhys? Rhyw chydig bach yn do. Ddim llawer? Na, mae dal ddigon brysur yna i ddeg gwirth ti. Ti'n nhw'r brysur efo'r gefel gwedd a'r stiwardio ac yn y blaen? Na ti, ynddo. Wedyn, dwi fod i stiwardio munud i fod yn onest eto, so oedden ni rhedeg o un lle llall. So ti'n gobeithio fydden eitha un ochrog yn y ddwy ta? So reit neis. Mae Brycheiniog fan hyn yn dydyn nhw, a tasau rhywun yn gorfod wedi pres a rhywun, mae'n job pidio edrych ti hwn iddyn nhw, mae'n siŵr. Yndi, os dyn nhw wedi curo llynedd a gymaint o lwyddiant yn y blynyddoedd dwytha, mae yna ddipyn o waith curo nhw'n does. Dwi'n eitha siŵr bod nhw wedi curo 2 neu 3 flynedd dwytha yma. Mae'n dipyn o gamp felly, dydy. A mae yna dipyn o adrenalin yn pwmpio fan hyn, mae'n gymaint o gefnogaeth, mae'r dorfa i gyd ar ei ochr nhw, dydy. A dyma ni te. Y tyniad cyntaf. A mae'r llwch yn codi ochr Brycheiniog. Arwydd bod nhw'n symud am yn ôl. Mae nhw'n symud yn sydyn. Mae nhw wedi setio pethau ffwr yn iawn yn fan hyn, chwarae teg iddyn nhw. Dyn nhw'n edrych fel boes mawr, ond maen nhw'n gweithio fo'i gilydd, Rhys. Dwi'n siŵr bod nhw'n hogia cryg i'r chwarae teg, dydy. A mae bob owns o'i cyrff nhw'n gweithio fo'i gilydd i drio ennill. Ond drycha, mae Sir Gar yn dal nhw. Dyn nhw'n symud ar y funud. Mae'n anodd iawn ddod yn ôl o fan hyn, swn i'n tybio, ond eich bod fi'n hollol rong. Fel maen nhw'n meddwl wneud symudiad, mae Brycheiniog mynd am yn ôl, yn y gwylio am ydyn nhw. A maen nhw wedi cael rhybydd. Mae ddipyn o gamp iddyn nhw chwarae teg. Mae nhw bron a ildio Sir Gar, Brycheiniog, dipyn i ffwrdd o'r polyn ebyn hyn, Rhys. Mae mor anodd iddyn nhw gael eu traed i'r footings i fewn, dydy, llithro mae Sir Gar chwarae teg. Pa mae geod yna hi, Brycheiniog ar fantes gynnar. 1 i 0 i Brycheiniog. Oes na fantes tir o gwbl ma? Mae'n anodd dweud. Mae'n anodd lasa bod nhw Sir Gar jyst i gael ei tynnu lawr all, dwi'n yn gwybod. Ie, mae'n edrych i ni, ond falle mae, be mae'n y Saes wneud, optical illusion ydi o. Ond ar y funud, Brycheiniog sydd ar fantes.
Mewn a Hemi Braddock am ei wythfed hefyd, a Richard Jones. Felly, dyna'r enwau da ni canolbwyntio arnyn nhw, dwi'n meddwl o ran gorffen yn gyntaf. Fydd hi'n Gethin Lewis, fydd hi'n Richard Jones, fydd hi'n Hemi Braddock. Hemi Braddock fan hyn, non putting the hammer down, lawr am o. Mewn yn ysgwydd cyntaf ymlaen i'r stodio hir. Ond dwi'n meddwl, nid o ddal Gethin Lewis tro yma. Ddim ar y roen yma beth fyna. Gethin Lewis, troi hitio'r ochr o hwnna. Ac yn y ochr cyflym hefyd. Cwbl o Blake Sown yn fyna. A fydd o mewn am rhif 9. Da ni wedi bod yn dawel iawn am Gwion Lloyd Evans yn de, ond edrych ti lle mae o ar stoni rhif 2. Y camera ddim yn dangos o ar hyn o bryd, a dwi'n jyst yn gwrdd llygad sydyn arno fo, ac yn sylwi bod ynta efo Mark Bwr cyfarfod Israel ac hefyd ar ei wythfed oed. Felly mae o wedi bod ar dan, ond mae bosib iawn bod o arbed i hun i fod yn bencampwr Cymru, de. Maen nhw'n gorfod cydbwyso dewis pryd maen nhw'n bwrw i'r eithaf, dydyn. Mae Gwion, mae gwell dal i wella o hyd. Mae'n gwybod mae'n gen efo chydig beth fwy i'w gêm gneifio fo erbyn wan. Mae o'n gallu gynhau nhw yn eithaf hefyd. Mae'n gallu arafu. Wneud i well fel ar y degau i be bynnag sy'n siwtio. Rhagin Gwylen ni, a mae'n hofio fo ar stan rhif 2. Ac Zeland, y bachgen o Zeland y wydd fyna Hemi Braddock i mewn am 10 oed, mae Richard Jones ar ei pen yma fer ychydig bach ar ôl gennym ni. Dwi'n siŵr ydy'r marciau bwrdd na, ydy'r rhifau yn hollol gywir, ond mi gadw ni lygad ar Gethin Lewis a Hemi Braddock ar hyn o bryd Richard Jones. Os ydy o wir wedi colli amser yn rwlach, mae dal ar ei nawfed, stodiau hirion yn fan hyn wedyn, lle mae Neil Lawrence ar ei tybed. Dal i fynd, mae Gethin Lewis beth bynnag, a dyna fo i chi, Gethin Lewis! O Glan Elan Cwm Deiddwr yn mynd â hi efo'r amser. Ac yn ysgwyd llaw efo'i Gymar Corlan, Llyr Jones. Da iawn. Job wedi gwneud. Wedi cadw oen gwych fyna at y diwedd. Bydd o'n mynd hir efo hwnna. Mae'n gwneud yn ei arni fan. Hemi Braddock wedi mynd, wedi gorffen. Gwion Lloyd Evans e. A mynd fel tren fan efo'n ar stand 2. Ddim yn bell o hwnni. Cwbl o Flix rawn y goes o fara. Rawn y gymffon. Ac allan a Gwion. Neu a Gwion. A maen nhw, ti'n bod, maen nhw dipyn o gythral cystadlu rhwngthyn nhw does yn gorau bod o droed ond hefyd maen nhw yn aelodau o garfan yn dydyn a wedyn yn cefnogi gilydd i'r eithaf am ar raid. O'n hollol. A o Richard Jones allan. Pawb allan. Heblew. Callum Shaw law yn Arsden 5. Bydd o'n hir. Mae o'r ychydig bach ar ei oli ac wedi sylweddoli i weld mae rhaid o fod mor daclus as i bosib i orffen rwan achos mae'r amser wedi mynd. Dyna fo, Callum Shaw. Felly cwblhau yr ail gymal cyn derfynol o ran yr agored pob gwlad yma yn ganolfan gneifio Meirion. Dyn ni wedi gweld Brycheiniog yn ennill y tyniad cyntaf yn adran y dynion. Yn y gystadleuaeth tynnu'r rath ffermwyr ifanc, ond fyna newid ochr wan oedd Rhys Griffith a fi'n meddwl falle bod na fantes tir Brycheiniog yn tynnu lawr rhyw fymryn falle. Rhyw fymryn falle. Mae'r ogiau i gyd yn codi ysbryd i gilydd yn barod i fynd eto. Maen nhw wedi bod wrthi drwy bora, mae yna ddipyn o waith chwarae teg, dim mae hon y finals di dydy. Dwi wedi clywed yn fy nghlys bod Brycheiniog wedi ennill bob blwyddyn ers 2018. Waw. Mae o'n anhygoel dweud y gwir, yndi, achos mae yna gymaint o dimen cysadlu yn y ralioedd sir a bethau. Oes. Mae'n dipyn o her cyrraedd fan hyn, ynddi? Yndi, bendant, yndi. Dyna ni, ddigo lwcus fel Eryri, dwi wedi bod yma ddwywaith ar tîm Caernarfon, lle mae o'n gamp. A pan ti'n dod i fyny fan hyn, mae o lefel arall eto chwarae teg. A mae'n hawliau brolio am flwyddyn. O, yndi. Wel, am blynyddoedd yn efo Brycheiniog. Brycheiniog, te. Mae gen nhw'n fantes, maen nhw'n gallu chwarae fan nhw chydig fan hyn, wan. Gwybod bod y lleill i blino. Sbia dal, maen nhw'n chwarae teg. Un camgymeriad sydd angen am y rhaff na'n symud yn o eger. Yndi. Sir gar yn dal, o ti'n clywed y rhaff, mae'n stretcho. Wyt. Neu hamstrings dyn nhw, falle. Ella wir. Brycheiniog i weld fatha bod nhw'n iwsio i cyrff chydig bach gwell i fod yn onest. Bach o shock absorber, maen nhw'n symud nôl ymlaen. Ni'n just dweud bod Sir Gan fymryn bach yn stiff. Ie. Ti'n gwybod fwy na fi am y job hongian ymlaen i'r rhaff o'n i pan o'n i wrth ei stalwm.
Dwi'n falch bod fi wedi reteirio neu ddeu hynny, ti. Mae'n job galed, mae'n tynnu ar bob cyhyr, ynddi? Yndyn. A dwi'n ni'n sawl pwl maen nhw wedi gael bora yma chwaith, ti'n bod, maen nhw wrthus ben bora chwarae teg yn y gres ma. Maen nhw wrthi es dros funud. Maen nhw mynd, maen nhw wedi blino nhw. A gwrando ar y dorf ma, mae'n gannoedd ma. Oes. Ond fyny rhyw neu law rhyw, Brycheiniog sy'n mynd am yn ôl. Maen nhw'n mynd, swn i ddweud, yndi, dal nhw eto am un pwl arall. Mae'n edrych yn dywyll iawn ar sir gar ar y funud. Mae'n ori penole. Dal i fynd. Ni'n meddwl bod o jest yna, yn doi? Merchwod, oeddi dechrau, oeddi gyrru, oeddi gwasgu'r yn chwybannu. Oedd jest yna gyno. Warning codi, mae pob ar ei lawr. A dyna ni! Na fo, maen nhw wedi curo to. Brycheiniog am yr 8fed tro o'r bron. Yn Bencampwyr tan i'r aff y dynion, y ffilmwyr ifanc yma yn y sioe fawr. Gwych yn eryll. Ffantastig. A bechod dros i'r gar, oedden nhw wedi rhoi gymaint ymdrech i fewn chwarae teg iddyn nhw. Ond maen nhw'n cyfleidio gilydd, mae ail yn barchus iawn. Barchus iawn. Mae'n ail drwy Gymrys, di dyd yn ydy. Yn hollol. A falle gwn nhw beint neu ddau, wan. Fy na fwy na ddau, swn i ddweud. Diolch, Rhys. Edrych mlaen am y merched, wan. Ie, de.
Cwpan Sioe'r Tywysog Cymru, brwydyr rhwng holl bencampwyr adran dy. Y Cesig wedi ennill 7 o'r 10 ddwytha. Dorian Lloyd a Cynsog Gwynan Mai. Cwpan Sioe'r yn cyrraedd brydfa geler am y tro cynta eriod. A'r gaseg Brynhawn, Cleopatra, Bradley Merrick sydd yn mynd â hi. Eleni, mae'r cwpan yn cael ei gyflwyno am y canfed tro. I gaseg, tamarch tybed. Wel, mae wedi bod yn brynhawn llawn cyffro, llawn emosiwn wrth i ni weld glanfyrnwy Black Thunder yn ennill y meirch hun yn yr adran dy y cobiau Cymreig. A the mlaen wedyn ni i ennill y march gore, ond i ni nawr yn cyrraedd pencampwriaeth y cobiau Cymreig. A mae yn flwyddyn hanesyddol wrth yn ochr i mae David Oliver a Owen Griffiths, ac i ni'n edrych ar ganmlwyddiant. Ie, felly dyma'r canfed tro i'r cwpan cael ei gyflwyno i'r cobyn gore yma yn y sioe Prynhawn. Werth atgoffa pwy sydd wedi dod nôl i fynd am y bencampwriaeth yma. Glen coch Capire yw hon. Gaseg magu ifanc. Gyda Adrian Bowen. Felly hi oedd pencampwr benywedd y sioe eleni. Y tad wedyn Pennal Carwyn a'r fam Pennal Riverdance. Glanfyrnwy Black Thunder. March 8 mlwydd oed yn eido i Arwyn Jones a John Bennett yn arddangos. A dyma yw pencampwr gwrwedd y cobiau Cymreig eleni. O'r march Temple Dream Playboy a'r gaseg Temple Dream Limited Edition. Abergavenny Justice. A march ifanc. Ac yn enghreifftiau gwych o'r adran dy. Yn gynrychiolaeth arbennig a fydd un yn derbyn y tlws a phencampwriaeth y cobiau Cymreig. Aberlogyn Riba. Yn Campcraig y stoc ifanc. A hi oedd yn gil bencampwr benywedd y cobiau Cymreig yn gynharach. Hyd yn hyn, mae Simon Bigley wedi wneud ei waith yn effeithiol iawn fel beirniad. Dwi'n yn cymryd gormod o amser, mae'n deg, mae'n rhoi cyfle, ond mae'n eitha penderfynol i farn. Felly, dyn ni'n meddwl fydd e rhy hir cyn wneud penderfyniad. A newn ni barhau i chwarae'r gêm. Ble chi'n credu eif pencampwriaeth cobiau Cymreig, gan gofio bod hi'n ganfed. Bydd hi'n flwyddyn hanesyddol i dderbyn y cwpan. Cwpan Tywysog Cymru. Wel, fydd y ceffyl yma mynd lawr mewn hanes yn fydd e fel y canfed trwy'r cwpan cael ei gyflwyno. Dwi rhwng y march a'r gaseg. Glanfyrnwy Black Thunder a y gaseg Glyn Coch wedyn hefyd. Glyn Coch Capire. David. Dwi'n eisiau rhaid pen ar y bloc i fod yn onest. Mae o reit agos a dwi'n siŵr lle eif Simon efo'r gwobr. Mae o'n cael golwg go iawn arnyn nhw. Nôl i'r gaseg, rhwng y gaseg a'r march fydd hi. Wi'n credu aid y ti te Owen, wi'n credu mae Glanfyrnwy Black Thunder eif a hi. Wel, mae o'n dod nôl. David? Wel, mae'r tensiwn yn codi, yn dywe. Dyma'r foment fawr.
Bleif, mae yna drafod. Achos mae hon yn mynd i fod yn flwyddyn fawr, hanesyddol. Y canfed tro i gwpan Tywysog Cymru gael ei roi. Wel, mae Ale Drian yn cael darlith, mae'n debyg. Wel, yn rhyfedd iawn, dyw Glyn Coch eriod i ennill y cwpan a dyw Glanfyrnwy chwaith. Felly fydd yna enillydd newydd i'r cwpan beth bynnag. Fi'n credu bod i ni o fewn eiliadau. Y gaseg sydd yn mynd â hi. Y gaseg! Glyn Coch Copira a'r cwpan yn mynd nôl i St Clair. Aidan Bowen yn hapus di hwnt bod y gaseg felen yma. A'r boles yn mynd ar Gil Wobber. Ie, Aberlogyn Riba wedyn, eiddo Byron Preston yn mynd ar Gil Bencampwriaeth. Felly, diwrnod yr rhai benywedd yw i heddi. A Glyn Coch Copira yn mynd â cwpan siwr Tywysog Cymru yn sioe 2026. Stori o wir fuddsoddiad fan hyn. Dyma chi Adrian Bowen yn berchenog, yn dangos a wedi magu Glyn Coch Copira. Llon gyfarchiadau gwresog iddo fe. Dyma ni bencampwr y cobiau Cymreig. Stori o lwyddiant yn wych i'r gaseg arbennig yma. Adrian Bowen, Glyn Coch stud, George Prince of Wales Cup winners! Never ever thought that dream come true that you never just thought would come true. Amazing. I'm telling you, it's the lucky sock! It's the lucky sock, yeah. Just remind us again why you're wearing a sock, Adrian. Stabbed myself with a pocket knife and went through the tendon, so I shouldn't be here on doctor's orders, but we're here, so it's all forgiven. And where were you last week? In the operating theatre at Morriston Hospital. But now you've made it to Bills, you've won your class, you've gone female champion, you've gone Welsh Section D champion, and for the first time the Glyn Coch stud are taking home the George Prince of Wales Cup. Can you even put that into words, Jan? No, it's just a complete dream come true. Everybody's dream to come true. I'm so happy with it. Now, I know you've been reserving this before, haven't you? But not with a homebred. You've now taken the title with a Glyn Coch progeny here, and Adrian, your son, leading at Glyn Coch Mare. Abby, how proud are you as a wife? There are no words. It's just what everyone strives to do and try and achieve, and we knew she was capable. We love her. She's our pride and joy, and yeah, it's fantastic. And Alan, now you didn't want to come in for this interview. You said, I'm just the lorry driver. Without the lorry driver, they can't get here. How are you feeling? I'm really proud. No other words can say it. You know, I can read everything we've done with her. Yeah, you chose the stallion, you chose the mare. I think it was a good choice. What's on the cards now for later? A few drinks, I think. Yeah, home with these and then a few cold drinks and enjoy the celebration, I think, yeah. Well, you guys make sure you enjoy that hard. Many congratulations. Llongyfarchiadau wrthon ni gyd. A phob lwc. Thank you very, very much. Dyma ni te. Da ni wedi gweld y dynion yn y rownd derfynol a Brycheiniog yn dod i'r brig eto lenni. A sôn am Brycheiniog, mae nhw yn rownd derfynol y merched hefyd. A Sir Gar, felly dyn ni'n cael ailadrodd, ond y merched sydd tro ma. A dwi wedi cael gwestai newydd. Elin Lewis, ti'n o'r Iawn, diolch yn chi. Iawn, diolch yn fawr. Oedden ni'n cael sgwrs ddoe yn yr arddangosfa, ac oedden ni'n sôn bod yna amrywiaeth o gystadlu. Oedden. Nes ti'n meddwl sydd ti'n yn westai i fi ar y tynnu ref, siŵr? Ddim eto, na. Ti wedi tynnu dy share o ref efo dy Prynhawn erioed? Ond, dwi wedi tynnu yn y sioe fan hyn fel 4 gwaith fan. Do fyd. Mae'n wastad yn boeth yma, load o ja. Ydy, mae wastad yn boeth yma, ond mae'n dipyn o fraint bod yma, ydy. O gosh, ydy, mae crowd yn dod draw i gwylio pawb yn ffantastig. Ac gwybod fach chi'n cynrychioli styr chi, ffantastig. Reit te, maen nhw ar fi'n cychwyn, maen nhw'n trwy cael o'r rhef i'r canol. Sir Gar sydd yn y di, a Brycheiniog yn y gwyrdd ar y chwith fel do'n ni'n edrych arnyn nhw. Beirniad maen nhw'n ffysyn yn nhw, Elin. Maen nhw'n gorau bod, maen nhw'n gymaint o pwysau fe nhw rwan. Nid o'n iawn. Ond maen nhw'n synnu'n dda, dydyn. A da ni wedi gweld sawl stail o hyfforddi. Mae'r gwrboneddig mae fo Brycheiniog. Mae yn ei gwrcwd yn gweiddi. Dipyn o mind games yn does.
Oes, mae lot o rhai dau ffrant yn just staffu ar y rhai ochr arall. Trio rhoi nhw off. O ie. Lle o tîn sefyll am o tîn tynnu? O'n i right yn cefn, y powerhouse yn cefn, o'n i. Allan o ffordd a Sir Gar, mae'n agos iawn. Mae Sir Gar wedi cael bach o fantes fan hyn yn sydyn. Prynhawn yn mynd ar ymlaen. Neidio ymlaen fan Elin. A maen nhw'n dal nhw ar y funud. Dim yn edrych a fe, Prynhawn, waith na di. Yn mor agos. O! Na fod i fynd. Dyna hi. Mae'r tyniad cyntaf yn mynd y reit gyfforddus i Sir Gar. Dos fo'n mynd o wych! Nia Jones wedi cymryd ymlaen fyna. Mewn un oen wedi gallu cymryd ymlaen. Gen Adam Berry. A hwra fo fyny'r goes ôl gynta. Andan ein enfawr hanner ffordd fyny'r cefn ac yn camu fyny'r gwddwg. O, mae Nia Jones ar den fan hyn. Ond Adam Berry yn sticio fo fo. Diolch yn bell tu ôl. A pawb arall yn gweithio'n galed wedyn. Cammy Wilson. Fydd o allan yma un ola. Newid yr hampus. Yn barod i Callum Shaw. A Callum Shaw allan i'r Albanwyr. Dyna chi gyfnewid Llyfn yn fanna chwarae teg. Felly'r ail y gneiliwr allan ar hyd y rhes gan y bawb yn golew rwan. Ie, y Ffrancwr lle mae ornod. Dyma Nia Jones i chi. Un o'r gneilwyr cyflyma yn siŵr o fod yn y byd erbyn heddiw. Ie, Nia Jones just yn ei ail afal yn y sefyllfa. A tacluso'r oen yna cymryd i mewn am yr un nesa. Ie, mewn a fod Nia Jones ac Adam Berry. Da ni'n gweld rwan Nia Jones yn cychwyn yr oen na. Adam Berry, dipyn o drawiadau ar ôl ar yr oen cyfatebol. Ganddo fo 4 ar 10 allan gan Nia Jones. Adam Berry yn dal ar yr trydydd oen ar 10. Allan a hi ganddo fo. Lle mae'r Wyddelod ar ni? Y ddau Wyddel i mewn gyda'i gilydd. Rwan ar gyfer oen 13. Jack Robinson a Stanley Allingham. Ie, gen i Callum Shaw o'r Alban ar stand 3 fyna. Bech o waith dal fyny. Ond fydd o'n cnifi o rem ar gallu efo fo. Ond mae'r rwy'n yn twistio chydig yn efo. Ddim gwaith yn gweithio allan. Ond Nia Jones yn dal yn arwain y ffordd yn gloflics o'n y gymffon. A mewn a fo am rhif 15. A'r oen ola hefyd oedd e. Dyna ni felly a i Nia Jones sydd yn mynd i gwblhau dasma gynta. Adam Berry di hwn o'n golwg ar Nia Jones rwan yn mynd rownd ar ochr gynta na trafod Callum Shaw gyferbyn ag o yn gwneud ystodiau hirion cyn troi ond y sais ydi hwn Adam Berry mewn am oen 15 hefyd ond mae Nia Jones eisiau sy'n di troi'r gornel Will. A di mae o mynd gyda ein arall ar ôl na pen na le. A lawr y bol, lawr yr ochr o'r coes a neb mynd i ddal o wan yn gyda Nia Jones yn chrifio i galon allan. Lawr ei hun, a Porco. Bang, mewn trwy drws ag allan o fo. Machine ymlaen a y bol ffwr. I gyd mewn eiliadau i'w gilydd. Ac 20 oen felly yn y gorlan dwi'n cymryd. Lle mae'r Ffrancod arni, da ni rhoi bach o sylw iddyn nhw rwan ar oen 14 mae'r Ffrancod, ond Adam Berry ar ei 15fed, Nia Jones ar oen 1 ar 15. Felly dipyn o fantais ar hyn o bryd i Gymru. Cofiwch bod yna daclusrwydd angen ei asesu'n y cefn cyn penderfynu'r canlyniad, ond ar hyn o bryd fe'n edrych yn dda iawn i Gymru. Cammy Wilson yn pasio'r oen yna rwan i Callum Shaw, ond dyna'r ddau ohonyn nhw ochr yn ochr ei gilydd a mewn ag Adam Berry, ond Nia Jones a na ni oen 16 oedd ni 16 o wyn wedi cwblhau mewn 11 munud a 55 eiliad gan Nia Jones a chyn hynny yn yr as gyfnewid y Gwion, y Lloyd, Evans felly Llyfrgell Cymru ar gwblhau'r dasg yn gynta o leia ydyn nhw wedi gwneud digon o ran taclusrwydd mewn y gwestiwn ond swn i ddim yn synnu. Dyn ni'n gwylio y rownd derfynol y merched. Un tyniad wedi bod a Sir Gar yn ennill y reit gyfforddus yn honno, Elin. Oedden, ond o'n i weld wan beth sy'n digwydd ar ochr arall yr half dyn. Swn i'n dweud edrych o fan hyn bod na chydig bech o lechwedd ma a fydd Prynhawn yn tynnu lawr rhyw tro ma. Ti'n cytuno? Just, mae slight tilt does, ond mae pob gradd bach yn ei gwahaniaeth mawr. Mae bob un 1% yn ei gwahaniaeth fan hyn. Yndi. Dwi wedi blino watchad nhw, deg wir. Yn union, drych ar nhw. A canolbwyntio yna. Reit, mae'r ddiar yn torri fyny, fawr iawn, mae'n galed, yndi? Mae'n slip, mae o. Maen nhw'n gorau really rhoi traed o mewn. Reit te, dyma ni te.
Mae'r fantes efo Sir Gar. Ydyn nhw wedi wsio egni I gyd falle. Mae yna ounce ar ôl i'r final, mae yna ounce ar ôl, a maen nhw'n mynd. Dyma nhw'n mynd nôl. Mae fe ioios ar y funud. Neb yn ildio. Sir Gar yn tynnu. Yn agosau Brycheiniog yn hongian mlaen. A nhw'n edrych ar bod nhw'n stryglo, Elin. Mae nhw off. A maen nhw'n drych yna. O, mynd ar eu cefnau. Mae'n mynd I fynd I Sir Gar, dwi'n meddwl. O, dyna hi! Sir Gar ydy pencampwyr tynnu raff y merched, y ffermwyr ifanc 2026. Gwych, diolch I ti, Elin. Diolch yn fawr. Wel, dyma olygfa, da ni'n gwirioni ar ni'n flynyddol, yr ymdaith fawr, gyrymdaith Sir Frycheiniog ydi hon, a gethin hafar llywydd y Sir Nawdd wrth I fod yn yr eisteddle yna, dwi'n siŵr. Susan Jones ar ran y gymdeithas yn gwmni mi'n yn cadw golwg ar hwn. A'r flwyddyn nesaf, chi, Susan, fydd yn llywydd y Sir Nawdd pan fydd Môn wrth y lliw, ond mae heddiw'n ddwrnod mawr I Gethin, dwi'n siŵr. O, yn sicr, maen nhw wedi cael blwyddyn arbennig, a mae Gethin I hun yn amlwg wedi mwynhau hun yn ofnadwy. A'i deulu hefyd, wrth gwrs, wedi cael cyfnod hir iawn o godi arian a chodi ymwybyddiaeth o fewn y sir. Maen nhw wedi gwneud gwaith arbennig o dda, a wedi cael hwyl mawr iawn yn ni. Ac fel arweinydd, mae wedi dangos esiampl yn dydi, mae wedi cefnogi gymaint ar ieuenctid y sir. Ydy, mae o, rhwng bod gen fo dair merch hefyd, wrth gwrs, fel, na fo sydd mewn ffordd, na fod i'r llywydd, mae'r teulu gyd wedi bod yn rhan o'r gweithgareddau gyd, a yn sicr wedi arwain o'r cychwyn. Sam dwy waith maen nhw wedi cael blwyddyn i'w chofio. A beth am y seremoni agoriadol na? Mi siaradol o'r frest, yn do? Do, dim pwt o bapur o gwbl y cyfan yn dod o'r frest. Ac felly mae wedi bod, bob tro mae wedi sgwrsio, bob araith mae wedi wneud yn ystod I gyfnod fel llywydd, mae'r cwbl wedi dod o'r frest. A lot o Gymraeg hefyd, Susan? O, lot fawr o Gymraeg. Dydy rwy'n, do ni ddim, felly bod pobl eraill yn wahanol, ond do ni ddim yn meddwl neu'n disgwyl cymaint o Gymraeg yn Sir Frycheiniog, ond mae llawer iawn o'r areithiau wedi bod yn Gymraeg. Wrth gwrs, mae Gethin a'i deulu yn falch iawn o'i Cymreigdod. Ydyn, achos mae'n ardal wrach sydd ddim wedi cael y sylw fel Trwerin yr ein. Mae'n hanes cymleth yn dydi a'r tir gollwyd yn deg, a mae'n o ffermydd a theuluoedd a Chymru Cymraeg. Wel, oherwydd, nid yna beth sy'n braf am y system o fynd o sir I sir, efo bob sir yn ei thro'n cael ei chyflawd yn Sir Nawdd, ydy bod ni wedi cael y cyfarfod blynyddol eleni yn Ponsienni, a bod ni wedi cael y cyfle I fynd ar yr epynt a chlywed y stori, achos o'n I ddim rili yn gwybod yn iawn be oedd yr hanes, ond oedd hi'n siwrna eithriadol o emosiynol clywed am yr holl ffermydd a'r teuluoedd oedd wedi colli i'w cartrefi, a hynny gyda chydig iawn o rybydd, dwi'n meddwl na rhyw ddeufis golew o rybydd gawson nhw yn syth ar ôl yr ail ryfel bod rhaid iddyn nhw ymadael, ac wedyn 33,000 o erwa yn cael ei gymryd drosodd gan y fyddin. Ac mae'n stori drist, ond eto erbyn hyn mae'r uwchgadlen sydd ganddyn nhw wedi, dwi'n meddwl, wedi adeiladu pont rhwng y ffermwyr sydd o gwmpas yr ardal rwan a y fyddin, a mae yna berthynas braf yn ymddangos rhwngthyn nhw. A dyna pam wrth gwrs oedd o yn cael cyfle I agor y sioe yma dydd llun. Ie, oedd nhw'n sôn bod nhw'n embwydo ni ac yn hamddiffyn ni hefyd y ddau beth yna. Ond o ran yr hyn sydd yn y prif gylch rwan, Susan, mae hwn yn foment fawr i'r holl bencampwyr, i'r holl enillwyr yn dydi? Yndi, mae yna wen fawr ar wyneb bob un ohonyn nhw, a balchder ofnadwy. Ac hynny dwi wedi weld yn ystod yr wythnos, mae yna lot o bobl newydd wedi dod i'r brig, sydd yn beth braf I weld, yn hytrach na bod yr gwobra yn mynd i'r un rhai o flwyddyn I flwyddyn. A chi wedi beirniadu yma, Lenny, hefyd? O, ges i'r cyfle o
feirniadu Sabrynner dros yr misoedd dwytha. Fi a Harry Feathers Nose, pawb yn cofio'r hen Harry, fel fodd yr cyn gyfarwyddwr, wrth gwrs, cyn Richard Price. Ac yma ni siwrna oedd ar frys o gwmpas Cymru rhwng y 12 sir. Mi oedd na, bobl wedi cael ei enwebu o bob sir. Ac rhyfeddu ddweud gwir faint o wirfoddoli sydd na. Hoelion wyth y sioia bychan oedd yr hein ydy. Pwynt o fewn i'r sioe yma, wrth gwrs. Wel, flwyddyn nesaf, chi fydd wrth y lliw, a mi fyddwn ni'n siarad eto siwr cyn hynny, Susan. Ond diolch am fod yn gwmni, a nawn ni barhau i fwynhau'r olygfa. Wych ma yn y prif gylch. Ôl yng nghanol y coed, a mae'r cystadlu newydd gychwyn Terry Hoff yn cadw cwmni fi, mae yna fawrion y byd torri coed. Oes, mae'r rei gorau yn y byd fama. Bydd nhw ddim yn hir. Pwysig gen ni, beth enw'r boes yma? Cwn Martins o Netherlands. A Mateus. Mateus, ia, Glima. A fo, bydd o'n llawer yn byd wrth yn os o'n i'n meddwl, de. Mae'n... A fo... O, iesgob! A fo sy'n allan gynta. Ia, ia. A braich i fyny. Wan, mae hynna... Pan ydych chi'n gweld y rai sydd yn dechrau ar y gamp, dyn nhw'n ara deg, mae'r gwahaniaeth ar accuracy maen nhw'n dangos. Mae'n y goel, ynddi o? Yndi. A technic, a'r bwyellu, mae gryfda nhw hefyd. Ia. Bron iawn ti'n edrych arno nhw, maen nhw'n mynd mor sydyn, maen nhw fatha bod nhw'n blino llai, dyn ni'n gweld rhai sydd yn llai profiadol yn y canol wan. Ond dechrau brifo wan, dydi o? Yndi, ti'n dechrau blino, ti'n rhedeg allan o'r oxygen, a bethau dechrau mynd y rong wedyn, mis hits a bethau. Oxygen yn denau yn byw ffawd. Yndi, mae reit boeth hefyd. Yndi. Hogyn lleol yna. Dewi Piw. Dewi Piw yn... Un o gymeriadau mawr. Yndi. Dad i Dewi. Yndi. Mae yma bob blwyddyn yn wyn o glist i glist. Yndi, a cystadlu bob blwyddyn. Yndi. A mae yna gymeriadau yma fynd oes. Bethau unrhyw adran, mae yna gymeriadau. Ond mae yna rhyw frawd garwch mawr yn un hefyd. Oes, mae yna. Pa glwb bwyellwyr wyt ti'n o ilod hwnnw? Yn bwyellwyr Gwynedd. Gwynedd? Ia. A lle ydych chi'n cyfarfod wedyn? Bethesda. Da ni'n gyrio treinio, ia. Da chi'n cyfarfod yn aml? Dim gymaint un awan. Da ni'n neud dipyn o sioia lleol a bethau fel yna, da ni'n cyfarfod mwyaf. Ia. Ia, arddangosfeydd mewn sioia. Ia, sioia bach, ia, lot, ia. Sut sa rhywun yn dod i ymuno fo chi? Just dod draw a... Dod draw a... Mae'n croeso iddyn nhw cael cysylltu efo ni a swn i'n... A dyna ni. Mae Dewi wedi darfod. Wel dan Dewi Piw. Da iawn Dewi. Mae'n wastad yn bleser gwylio Dewi wrthi. Mae allan a wynt yn llwyr. Yndi. Ond falle geith o ryw sgwash bech wan a fydd o fel di newydd eto. Bydd. Falle geith eitha yn fynd eri. Wel, dwi'n gorau mynd y funud, cos dwi'n yn y hyd nesa. Cer am dy fywyd. Ne, fydda log ddim yn barod. Cer am dy fywyd. Diolch yn fawr. Oce, diolch yn fawr. Pob lwc. Diolch Eri. Wel, un peth sy'n sicr wrth i ni, da ni ti ar terfyn fan hyn y pnawn, mae mi fydd sawl un angen cawod oer. Ac fe fydd na lot fawr o ddathlu'n digwydd heno. O, bydd yn sicr. Y dydd Mercher mawr, wrth gwrs, yn efo penawdau yn cael ei creu ym mhob twll a chornel o'r maes mac, atgofion melys i'r enillwyr a'r pencampwyr i gyd. A mae wedi bod yn ddiwrnod poeth, ond y cystadlu yn boethach nag eriod. Mae'n rhaid codi het yn does i'r arddangoswyr yma, a'r creaduriad wrth gwrs, achos mae'n frwydr efo'r heilwen yma. A mae wedi bod yn frwydr hefyd ers wythnosau nawr efo'r tywydd sych mae i gadw'r anifeiliaid i edrych ar ei gorau, ond maen nhw wedi llwyddo. Maen nhw'n rhoi cyfan a'r cariad i gyd at yr anifeiliaid yma. Da ni wedi cael dipyn o sioe gyfeillion yn dod. O, gwir. A mwy ddod fori. Mae yna ddwrnod cyfa, oes, mae yna ddwrnod cyfa heno. Ia, heno ma, pwy fydd gennych chi? Nigel Owens yn westau arbennig. Mae o gyda Garden Coch? Do, gath ei Garden Coch, falle geith ein arall heno, sa'n gwen biafio. Watcha di gael. Fydd e gyda fi a Mari yn westau heno am 9 o'r gloch, felly i ni edrych mlaen at yna. Ia, diolch i chi gyd am eich cwmni heddiw, ma mi fydd y tîm y dydd yn ôl efo chi bore fori hynny am 9 o'r gloch. Ond am y tro o Lanelwedd, oddi wrthon ni'n dau. Mae'n boeth. Ta-ta! Hwyl.